جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما. قال الله تعالى في القرآن الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. وفي آيات أخرى: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من أحبني كان معي في الجنة. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، أما بعد. Pujoe beserta syukur sama-sama tanyoe serahkan ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah nyang ka neubri nikmat nyang paleng rayeuk keupada geutanyoe. Nikmat nyang paleng rayeuk adalah nikmat neupeulahé Nabi Muhammad lé Allah keu geutanyoe dan geupeugét geutanyoe jeuet keu umat Nabi Muhammad. Kareuna geutanyoe jeuet keu umat Nabi Muhammad, tapatéh keu Allah, tapatéh keu Nabi, nyan bak patéh nyan keu geuboh nan iman. Tameuagama deungon agama nyang geuba lé Nabi geutanyoe, Nabi Muhammad, agama Islam, nyan keu nyan nikmat Islam. Dudoe nibak nyan barô geuboh nikmat nyang laén, teumasok bak malam nyoe geubri nikmat umu, ngon umu nyan geutanyoe tahadir bak teumpat nyoe. Óh lheueh neubri nikmat umu, neubri nikmat seuhat lé Allah. Ngon keuseuhatan nyan keuh geutanyoe hadir bak teumpat nyoe. Juga dilikot nibak nyan, seulaweuet seureuta saleuem saban sabe hana pri-pri geutanyoe lakée, geutanyoe gadée bak Po teu Allah. Mudah-mudahan beuneupeutroh dan beuneulipat gandakan keupada junjungan alam Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, keupada keuluwarga dan para sahabat, juga keupada seuluruh tabi' dan tabi'in, juga keupada seuluruh ulama-ulama, baik nyan ulama mujtahid, ulama tarjih, ulama salaf, ulama khalaf, ulama mutakaddimin dan ulama mutaakhirin, beserta ulama-ulama nyang muktabar. Yang mulia dan yang terhormat kepada seluruh gurée-gurée kamoe banmandum, pimpinan-pimpinan dayah, pimpinan-pimpinan balée-balée beuet. Juga yang mulia dan yang terhormat kepada Abu Imum Syik Masjid, Imum Dusun, Imum Rawatib, juga yang mulia dan yang terhormat kepada Bapak Geuchik geutanyoe Desa Bungkah beserta seluruh perangkat desa, ketua pemuda dan seluruh para pemuda dan pemudinya, juga yang mulia dan yang terhormat panitia dakwah beserta seluruh anggota, juga yang mulia dan yang terhormat gurée geutanyoe rakan lôn tuan Teungku Sofyan nyang na di teungoh-teungoh geutanyoe. Dan alhamdulillah, lôn tuan barokon watée lôn tuan beuet bak dayah Budi. Bak dayah Budi di Tualang Cut, keubeutulan pimpinan dayah Said Arifin almarhum na ngon lôn tuan Said No. Yit No, rupanya uroe jih kamoe pernah ih-ih sapat watée aphai-aphai matan Takrib, ka trép beupisah. Rupanya malam nyoe ka meureumpok beliau hinoe lam gampông nyoe, geugadôh idéh nyang keu keunoe rupanya. Alhamdulillah, meunan cit meureumpok rakan-rakan nyang laén nyang hana mungkin lôn tuan ceritakan. Juga penghormatan lôn tuan kepada seluruh hadirin wal hadirat nyang ka berhadir. Yang terakhir kepada Teungku Protokol nyang ka geuprotokoli lôn tuan. Hadirin yang berbahagia, tanyoe malam nyoe di penghujung Maulud, mungkin cit padum malam teuk ka berakhir Maulud. Mantong geutanyoe di Aceh nyoe dalam suasana walau ka terakhir, mantong geutanyoe dalam peunoh seumangat bak tapeurayeuk Maulud Nabi. Sehingga lôn tuan sanyoe pih sangat terharu bina nyang ka lôn tuan jak golom na keujadian lagée sanyoe, jak tueng lôn tuan ngon payong kuneng. Lôn tuan kon keu dakwah tinggai, ka tinggai luho laén. Alhamdulillah, luar biasa pemuda nyang na lam gampông nyoe begitu antusias, ya, bak peugöt maulud, kon karena Teungku Abdul Wahid, tapi karena maulud Nabi. Jadi, dalam kitab I'anatut Talibin, lam kitab nyan na meutuléh, ya, neukheun lé sidroe ulama, Imam Syafi'i Yamani, bercerita tentang maulid Nabi. Neukheun lé gobnyan, "Man jama'a li maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam ikhwanan." Nyoe ata nyang geupeugöt lé ureuëng bungkah malam nyoe. "Man jama'a li maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam ikhwanan wa hayya'a ta'aman wa akhla makanan wa amala ihsanan wa sara sababa li qiraati maulidir rasul, ba'asahullahu yaumal qiyamah ma'as shadiqin wa syuhada'i was shalihin wa yakunu fi jannatin na'im." Soe mantong, man jama'a li maulidin Nabi, soe mantong nyang peusapat ureuëng kareuna maulud Nabi, wa hayya'a ta'aman, dan menyediakan makanan, wa akhla makanan, dan menyediakan teumpat, geupeugöt teumpat lagée nyoe rupa, bunoe uroe geubi bu macam-macam keu ureuëng. Wa akhla makanan, wa amala ihsanan, dan berbuat kebaikan. Watée meusapat lagée nyoe malam nyoe ngat na silaturahmi, geutanyoe tameuduek-duek, tameusapat-sapat, sambong silaturahmi. Alheuh nyan gara-gara nyoe sehingga wasara sababa li qiraati maulidir rasul, sehingga terjadilah satu sebab tacerita tentang Rasul. Tapeugah, ya, lagée malam nyoe roh tapeugah keuceuritaan Maulid Nabi. Nyoe ureuëng nyang peugöt-peugöt lagée nyoe, peue geujanji, "Ba'asahullahu yaumal qiyamah," akan geubangkét lé Allah bak uroe kiamat, "ma'as shadiqin," beserta para nabi-nabi, "wasyuhada," geupeusapat ngon ureuëng syahid-syahid, "wassalihin," geupeusapat ngon ureuëng saleh-saleh, "wa yakunu fi jannatin na'im," tempatnya dalam syurga Jannatun, ya, nyoe buet geutanyoe malam nyoe. Mudah-mudahan nyoe lagée beugeupeugah nyoe beumeusapat geutanyoe dalam syurga Jannatun Na'im, sapat ngon Nabi. Amin ya rabbal. Nah, tadi ya, wow. Jadi, maulud nyoe neuku kon mayang-mayang di, walau hi teuh tapeubuet sang mayang-mayang, ya kan? Sang-sang kon tapeugah meunoe kon lagée keumeunaen-meunaen mantong, taboh macam-macam, boh lagi lampu-lampu macam, sang keumeunaen, tapi kon. Nyoe maulud nyoe menyangkut dengan keimanan. Menyangkut dengan iman. Nyang keu iman nyan peureulée teuh. Ha, kan? Sebab Allahumma ahyina bil iman. Nyoe nyang talakée bak Allah, neupeuudeb kamoe ya Allah ngon iman. Wa amitna bil iman, neupeumaté kamoe ngon iman. Wahsyurna yaumal qiyamah ma'al iman. Neupeusapat kamoe teuh uroe kiamat ya Allah ngon iman nyan bék gadôh. Wa adkhilnal jannata ma'al iman. Neupeuleueb kamoe ya Allah lam syurga pih ngon iman. Jadi tamong syurga ngon iman. Peue teuma iman nyan teungku? Iman nyan patéh keu Tuhan. Tapatéh keu Tuhan dan patéh keu Nabi. Dua macam iman. Amantu billah wa bima qala Allah. Patéh keu Allah, patéh peue nyang geuyue nyang geutham lé Allah. Nyan iman keu Allah. Han sah tameuiman keu Allah meunyoe hana tameuiman keu Nabi. Allah meunyoe hana tameuiman keu Nabi, han geutueng iman tanyoe. Sebab Nabi nyoe ureuëng nyang paleng geusayang lé Allah. Maka geutamah ateueh iman lom nyang keudua, amantu bir rasul wa bima qala rasul. Patéh keu Nabi dan patéh peue nyang geupeugah dan nyang geutham lé Nabi. Meunyoe meunan syarat bak patéh keu Tuhan, beutaturi Tuhan, walaupun Tuhan nyan hantom takalon. Kiban cara tapatéh keu Tuhan, tameurunoe sifeuet-sifeuet Tuhan. Wujud, qidam, baqa, mukhalafatuhu lil hawadis sampai mutakallimun. Ngat tatuoh sifeuet Allah. Di sampéng sifeuet nyan tatuoh nyang laén, tatuoh tabaca alam nyoe, pane geutanyoe ini itu supaya ngat taturi Allah lé, ka ya? Ha, meunan. Allah sebab han deuh takalon ngon mata. Jadi cara patéh keu Nabi, Nabi nyan beutapatéh ilée phon ngat tapatéh haba Nabi, beutatuoh Nabi, walaupun Nabi hana takalon. Nan deungoe nan? Aneuk miet bèk karu. Nyan rupa aneuk. Jih tapatéh keu Nabi, cara tapatéh haba Nabi, beutapatéh keu na Nabi lé. Meunyoe meunan patéh keu na Nabi nyan, patéh keu lahé Nabi, Nabi ka lahé. Meunyoe meunan ureueng nyang han patéh keu lahé Nabi, han patéh Maulud. Kana ureueng han patéh Maulud? Maulidin Nabi, artinya lahé Nabi. Meunyoe ureueng beungéh keu lahé Nabi, beungéh keu Nabi. Ban beungéh keu Nabi, Teungku, kafé teuh. Allah beungéh keu ureueng nyan, keu Nabi hana patéh. Meunyoe meunan ureueng nyang beungéh keu Maulud, kafé, Teungku. Hana mayang-mayang jih Maulud nyoe. Hana patéh neutanyong bak gurèe laén. Ureueng beungéh keu Maulud Nabi, beungéh keu lahé Nabi. Sama dengan keu Nabi beungéh keu lom. Meunyoe meunan kafé. Ya, neukalon. Maka nyoe nyang tapeugah nyoe menyangkut dengan iman, iman. Ya, neukalon. Maka geupeugah teuk, meunyoe tanyoe meuiman, tanda-tanda ureueng meuiman, lagèe nyoe geupeugah Nabi, ureueng meuiman nyan peureuseh lagèe eungkôt lam ié. Tacok eungkôt lam ié tapeuteungoh u darat. Teutrok u darat, ié meulawan-lawan di darat. Watèe ka hék ié meulawan-lawan, tacok tatiek lom lam ié. Nyan teutrok lam ié susah peue seunang? Seunang. Pakon seunang? Karena eungkôt nyan teumpat jih ié, Teungku. Keucuali eungkôt masen. Eungkôt udép lam ié maka teutrok bak ié karena teumpat droe seunang ié. Nyang keujeuet tanyoe na teumpat droe masen-masen. Nyan, neukalon. Tacok keubeue saboh inoe di bungkah, taba bak binéh kubang. Na payah kheun bak keubeue dipersilakan bak keubeue lôb lam kubang? Hana payah persilakan jih. Karena kubang nyan teumpat keubeue. Nyang kon teumpat droe meusti leumo tacok tahu lam kubang. Nyan payah kheun kon teumpat jih. Nyang keujeuet na teumpat droe maséng-maséng, keubeue teumpat lam kubang, eungkôt teumpat jih lam ié, meunyoe bui pat teumpat jih? Lam uteuen. Nyang bui nyan pun cit lam umpung, bu lam uteuen jih. Jih han udép lam, payah udép lam alam bebas bui, karena teumpat droe lam uteuen. Meunyoe meunan Teungku, ureueng meuiman, ureueng munafék na teumpat droe maséng-maséng. Ureueng meuiman tapakat u meuseujid. Meuseujid nyoe teumpat ureueng meuiman? Nyoe. Maka ureueng meuiman pakat meuseujid hana susah teumpat droe. Adak meuta-tham pih keunan geutamong lé. Ureueng meuiman taba u dayah teumpat droe. Ureueng meuiman taba bak dakwah ata droe. Ureueng meuiman taba bak teumpat zikir ata droe. Hana susah tapakat ureueng meuiman bak teumpat ibadat. Nyang hék nan teupeu? Nyang hék tamupakat inoe di bungkah nyoe mandum, tagunci rumoh mandum, tagunci pageue, talét bui saboh. Ramé-ramé talét bui, tapeuhah meuseujid Teungku. Bui lôb bui nyan lam meuseujid. Ék lôb? Han, karena meuseujid kon teumpat bui. Meunyoe meunan ureueng hana meuiman tapakat lôb u meuseujid, nyan keuh saban ngon tapeulôb bui lam meuseujid. Kon teumpat. Rumoh tu bak sagoe dayah tapakat, jak u dayah maté ma ka geutem jak, kan nyan teumpat, ya beulau teun jih. Ya. Na meuhi teupeh peurasaan. Jadi watèe takheun bui nyan hana parah. Hana parah. Bahkan, aci neukalon bui nyan nyoe binatang bukan? Aci neukalon soe parah manusia ngon bui. Tabuktikan. Jadi Tuhan geupeugah, "Walaqad dzara'na li jahannama katsiran minal jinni wal ins." Sungguh kamoe peupunoh kheun Tuhan, kamoe pasoe lam nuraka nyan, peunoh nuraka itu, nuraka Jahannam nyan, manusia kheun Allah Taala, "Walaqad dzara'na li jahannama katsiran," kebanyakan, "minal jinni wal ins," daripada jin dan manusia geupeulôb lam nuraka. Nyang lam nuraka nyan manusia nyang teuk. Aci taeu na roh u tanyoe peue hana. Manusia nyang geupeulôb lam nuraka Tuhan, "Lahum qulubun la yafqahuna biha." Nyang geubi até Tuhan, hai tem teumike. Até nyang geubi nyoe hana jipakè. Até nyoe meunyoe tapeugah até, mandum na até, leumo pih na até, Teungku, tapi hana pakè até nyan. Até nyan watèe tasie jih, nyoe jeuet tapajoh, tapajoh sagai até nyan. Artinya, manusia na lagèe nyan, nyang na cit makan até sagai. Até hana pat pakè. Até hana teumike keu agama. "Lahum qulubun la yafqahuna biha." Geubi mata Tuhan, "la yubsiruna biha." Mata nyang geubi nyan hana ikalon, hana ikalon bak teumpat agama. Meunyoe bak teumpat laén deuh, bak agama han deuh. Alheuh nyan geubi punyueng lé Tuhan, "Walahum azanun la yasma'una biha." Geubi punyueng lé Tuhan, punyueng nyan teuh bak agama kle, bak laén glah-glah punyueng nyan. Nyan kan, ujong jih peue geukheun Tuhan keu ureuëng nyan, "Ulaika kal an'am." Aci neupeugah BOT efek. "Ulaika kal an'am," ureuëng nyan lagée binatang kheun Tuhan. Ureuëng nyang ka geubi até, geubi mata, geubi punyueng hana jipakék, lagée binatang. Boh watée takheun bui bunoe na jitamong lam binatang. Jitamong. "Ulaika kal an'am," jih lagée binatang kheun Tuhan. Geutamah lé Allah bak ujong nyan, "Bal hum adal." Akan tapi kheun Tuhan, lebih sesat mereka daripada, lebih sesat nyan meunyoe basa Aceh na muphom, leubeh paléh jih ngon binatang kheun Tuhan. Aci neukalon soe paléh tanyoe ngon binatang nyang ka geubi até hana pakék nyan kan? Geubi mata, geubi punyueng hana pakék nyan soe paléh. Aci neukalon contoh. Sidroe ureuëng inong di Bungkah. Nyoe contoh. Teungoh geuseumeurah bak mon, geurah siluweue aneuëk geuh. Aneuëk geuh ka SMA jak sikula. Teungoh geurah-rah siluweue teungku, meutheun bak gantong. Geuculok jaroe lam gantong siluweue ban geusuet ka meupunjot ubena. Ingat geuh peue nyang meupunjot nyoe peue? Sira. Ingat geuh pat jipajoh boh amplam putéh sigam lom. Rupanya geucok nyan bak geukalon, meugeucilét deungon babah geuh. Watée geucilét ngon babah laén that nyoe gob. Masen kon, mameng kon. Rupanya meulaén nyoe ka rab-rab muntah. Geucok ata nyan teuingat geuh, sang sabu-sabu nyoe, ya Allah, ka keunong sabu-sabu sinyak lôn, ya Allah. Geucok geujok bak yah. Watée geujok bak yah geupeugah, "Neueu lé sigam droeneuh peue ka ipeulaku lawét nyoe, peue ka ipiep sabu-sabu." Ban geucok lé yah, rupanya geu-eu lé yah, meutat-tat yah. Paih woe aneuëk geuh geudong ju babah pintoe, meugeutumpang keu ieng yah. Geutumpang keu ieng yah, geutanyong bak aneuëk, "Pane kawoe kam?" "Kuwoe bak ngon, Pak." "Ngon toh?" "Ngon." "Ngon toh?" "Bak Sidon." "Sidon toh?" "Sidon, Sidon Baleman." "Ma keuh?" "Kurang aja kah? Bu kubi lhok ka lagée. Paih kudam bak takue aku. Kupaih keu bak seumén baru bumbatée keuh." Soe lé aneuk puta lé ayah. "Puta ma keuh. Kurang aja kah? Uroe malam kujak u laôt. Puwoe péng kumita kupeurayeuk kah kujeuet manusia. Rupanya kah kapajoh sabu-sabu lawét nyoe, ha?" Soe lé aneuk puta lé apa? "Puta ma keuh. Kurang aja kah? Sabu-sabu kapajoh lagée bui kah?" Ya lagée bui kah? Ya lagée bui kah? Nyan meunyoe teukeudi rumoh gobnyan likot na uteuen na bui, ci neubayang saat kiban peurasaan bui. Sangkira jih ipeugah haba ikheun lé bui, "Oh, bék dudoe-dudoe kamoe pajoh sabu-sabu, oh." Ikai na meurukok atau kupi. Tu'ôt bui laén ka bloe pertama ka tatur rumoh-rumoh ma. Sakét até jih bui keu geutanyoe. Ibai bui nyang lé pajoh sabu-sabu, tanyoe teuma keunan. Aneuk tanyoe meu'en chip, kok kata peugah. Ya kan? Ladôm nyoe tajak bak teumpat dakwah, cit jak sah jih pak geuchik, nyang geutah teungku imum, nyang geutah man, teungku chip, chip, teungku peugah, aku dah peugah mana? Alah, mulai mana tu, sah. Ya kan? Tapi biasanya dia sah, nyoe chip, teungku chip. Nyan teuma nyan jih. Tapeugah meukubo-kubo ya, bah. Aneuk meu'en chip, geujak ayah. Meuya, geukheun ma keuh, kurang aja kah? Hék ka geupidato teungku, bak khutubah nyan geupeugah, mantan meu'en chip, dak lagée asèe kah? Lagée asèe tu. Nyang meunyoe na asèe, yuk moh tu asèe. Ikai mah HP nyang teungku tu. Soe paléh tanyoe ngon asèe? Soe paléh awak meu'en chip ngon asèe? Ha? Beutôi, soe paléh awak meu'en chip ngon asèe? Ya, awak nyan geubek beuralô ni. Meunyoe lôn peugah, si kanak preh kèe bak jalan tu. Nah, meunan. Meunyoe meunan Teungku, nyoe keu iman, tanyoe ureueng meuiman, rupanya Teungku meunyoe na iman lam até, ya, lagèe haba ceurita bunoe, watèe tapeugah agama, lagèe haba nyang hana susah. Lagèe tapakat Teungku tamong lam ié teumpat droe maséng-maséng. Hadirin yang berbahagia, bercerita tentang Maulid Nabi nyoe lôn peugah keu Maulud, walaupun ka hana pernah lôn peugah-peugah, taulang cit lom. Rupanya pakon tapeugét Maulud, kelebihan Maulud nyoe luar biasa. Di masa Khalifah Harun Ar-Rasyid, watée nyan gobnyan sebagai, meunyoe bahasa geutanyoe, gubernur lah, watée Khalifah Harun Ar-Rasyid. Meunyoe jameun khalifah tu, khalifah nyan pemimpin. Rupanya na sidroe aneuk miet muda. Aneuk miet muda nyan, asai ka itamong buleuen Maulud, kok seunang até keu Maulud. Seunang that-that jih keu Maulud. Seunang jih kareuna jih ureuëng gasien teungku, asai Maulud, imita bajée nyang gleh lam kawan. Ieu bajée nyang gleh lam kawan nyang gét bacut lah meunyoe basa tanyoe. Rupanya isôk sabe bajée nyan. Asai ka buleuen Maulud, ka sôk bajée barô jih meunyoe basa tanyoe. Bajée barô meunurot jih. Rupanya jih meunyoe basa jih peugleh-peugleh droe, asai ka Maulud ka, meunyoe ôk panyang koh ôk, meunyoe ukée panyang peugleh ukée-ukée. Ha, meunyoe barokon hana minyeuk wangi, meunyoe basa tanyoe boh minyeuk-minyeuk wangi, tapi karena kecintaannya kepada Nabi. Rupanya nyang keu lagée nyan sabe aneuk muda nyan, bak seunang keu Maulud, jih ureuëng gasien teungku. Bak saboh watée meuninggai aneuk muda nyan. Watée meuninggai aneuk muda nyan meusidroe hana soe jak. Hana soe jak, manyét ka teutiek inan. Rupanya ka keuh ka sikhan uroe manyét inan. Geudeungoe teuk su lé ureuëng i langét su, i langét su. Meunoe su. Ya ahlul Basarah, ihdaru wasyhadu janazati wali min auliyaillah, fa innahu azib indi. Ya, meunyoe basa tanyoe, ya ahlul Basarah, hai ureuëng nanggroe Basarah. Kebetulan kejadian di nanggroe Basarah. Ihdaru, beudôh hadir lé gata. Jak lé gata, wasyhadu, jak kalon lé gata, janazati, seorang jenazah, wali min auliyaillah, dia adalah wali daripada wali Allah. Dikira wali Allah nyan. Fa innahu azib indi, dia sangat mulia di sisiku. Nyang meunan su i langét. Ubena ureuëng teungku geuteubiet mandum geujak dong bak jalan. Geukalon u langét, ka keuh kalon mantong hana deuh ureuëng. Su sagai. Ka keuh mandum meukalon-kalon meuyô teuh bak saboh gampông. Geubeudôh ureuëng teungku geujak cok u manyét aneuk muda nyan, geuseumanoe, geupeugafan, geuseumayang, geuseumiyueb lagée haba basa tanyoe inoe. Lheueh geutanom-tanom, rupanya teuk malam ban saboh gampông geumeulumpoe. Ban saboh gampông lumpoe lumbung. Tahu lumbung, Bu? Ha, lumpoe, kon lumpoe beusambung. Lumpoe masal meunan. Rupanya ban saboh gampông saban lumpoe. Sangkira na ureuëng bloe buntut watée nyan, mandum keunoe. Payah plueng toke ukuran. Na ék bayeue ngku, mandum keunoe. Saban lumpoe geuban saboh nanggroe, saban lumpoe nyoe cerita lam kitab, meunyo hana patéh cerita lam kitab. Rupanya mandum geulumpoe lé ureuëng, saban lumpoe geukalon aneuk muda nyan dalam saboh istana. Cukup lagak istana nyan. Bajée aneuk muda nyan cukup lagak, bée aneuk muda nyan cukup wangi, makanan aneuk muda nyan cukup mangat-mangat. Ubena ureuëng lam lumpoe mandum geuteumanyong bak aneuk muda nyan dan saban tanyong, "Ya fata, bima nalta fahadhil fadilah?" Hai aneuk muda, ngon peue ka rumpok keuleubihan nyang lagée nyoe rupa? Jiseuôt lé aneuk muda nyan, "Bita'dhimin maulidin Nabi," ngon peurayeuk maulud Nabi. Teukeujot ureuëng mandum ubena. Geukalon istana jih lagak that-that, bajée jih lagak that-that, dumpeue hayeue that. Ijaweueb deungon peurayeuk maulid Nabi. Geutanyong lé ureuëng mandum, "Kaifa ta'dhim?" Kiban cara ka peurayeuk ikah? Ya, geutanyong kiban cara ka peurayeuk. Ijaweueb lé aneuk muda nyan, "Bitajammali." Ya, tajammali deungon bahasa geutanyoe kiban takheun deungon bersolek. Peue takheun bersolek, berhias. Ya, tai tamong buleuen Maulud, kuhias-hias droe ku. Kusôk bajée barô, kupeugleh-peugleh droe, kucinta ku keu Nabi. Rupanya gara-gara bak sôk bajée barô, peugleh-peugleh droe, cinta kepada Nabi, maka nyoe keuh nyang geukheun lé Nabi, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Soe nyang cinta keu lôn, na lah lôn beuseurta ureuëng nyan dalam syuruga, ya. Maka pakon ureuëng geutanyoe peugét lagée nyoe, lagée pesta, geutanyoe sang-sang keu lagée nyang taeu teumpat nyoe keu aneuk bupati meukawen. Nah, rupanya nyan ban cinta ureuëng nyang na di bungkah nyoe keu cinta geutanyoe keupada Nabi. Hadirin yang dimuliakan Allah, pakon tapeurayeuk uroe lahé Nabi? Uroe nyang paleng gét lam donya nyoe nyang keu uroe lahé Nabi. Meunyoe hana lahé Nabi Teungku, hana laén. Ipeugah lé ureuëng ngon Lailatul Qadar soe gét Teungku, gét lahé Nabi. Meunyoe hana lahé Nabi, hana Lailatul Qadar. Walaupun teuta-eu sejarah lahé, suasana keuadaan watée nyan lahé Nabi ngon Lailatul Qadar karab saban. Ya, peue ta karab saban? Watée Lailatul Qadar, tanazzalul malaikatu warruh. Na meuhi beudôh bulée na mi. Kadang meubulée tan pui beudôh. Tanazzalul malaikatu warruh, treun malaikat. Warruh, peue ta ruh nyan? Ruh nyan na nyang mentafsirkan malaikat, malaikat nyang laén. Warruh Jibril. Na nyang peugah malaikat-malaikat nyang mulia. Jibril, Mikail, Israfil, trok bak malaikat nyan geutreun geujak peumulia Nabi geuta. Ya, watée lahé, watée malam Lailatul Qadar. Rupanya malam Lailatul Qadar treun malaikat. Watée lahé Nabi lagée nyan cit. Treun ubé na malaikat, treun tanazzalul malaikatu warruh. Ahli nyan budia-budia dari treun mandum watée lahé Nabi Teungku. Geujak peumulia Nabi geuta, Nabi geutanyoe. Watée Lailatul Qadar kon seungab, eh. Geupeugah watée Lailatul Qadar Teungku seungab, seungu, angén hana leupie that, su'um hana su'um that, binatang seungab, hana imeusu. Watée lahé Nabi lagée nyan cit. Watée lahé Nabi meusaboh binatang hana imeusu, seungab mandum. Watée lahé geutanyoe asée meudroe yup moh. Geutaparoh asée nyan, iplueng asée nyan, ipakat asée laén, heboh tu, isa lom, yak meudroe lom keunoe. Nyan meunan watée lahé nyoe. Watée lahé Nabi Teungku seungab, watée lahé Nabi hana ureuëng mo. Bina Iblih meusaboh hana ijak keunan. Watée hana ijak Iblih, ubé na Nabi lagée nyan Teungku. Watée hana ijak Iblih, hana iputa bak pusat Teungku. Hana iputi bak pusat. Watée lahé tanyoe pakon taklik. Karena watée lahé tanyoe ijak Iblih iputa bak pusat Teungku, iputi bak pusat. Nyang keujeuet watée ban lahé tanyoe geukoh dalam pusat ju ilée. Ya, neukalon. Mandum ureuëng klik. Dan watée taklik saban klik. Ureuëng Aceh watée geuklik, ua, ua, watée ban lahé, ua, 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 watée lahé awak Jawa, ua, watée lahé awak Inggris, ua, watée lahé awak Arab, ua. Padahai bahasa laén, bak klik saban kan. Kadang meuleh laén bahasa keu laén, teuta klik awak Aceh, ua, ua, awak Jawa, pi riko congono, pi riko congono. Watée lahé awak Arab, ya ayyuhalladzina amanu, watée lahé awak Inggris, I love you, I love you. Tapi ternyata watée lahé tanyoe mandum ua, ua, ua. Tanyoe aneuk miet klik, kon aneuk miet mantong klik tanyoe. Watée lahé tanyoe Teungku kon aneuk miet klik, mai awai lom klik. Awai klik mai, gohlom lahé ka taklik. Aduh, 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 aduh. Nyang meunyoe na ureuëng jak, jak tanyong teungoh-ngoh lom. Beutôi, han lé, han lé, han lé, aé pulé. Teungoh lakée. Teungoh lakée. Watée lé lahé, plak lahé, tatanyong kiban lom, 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 lom. Ban geutôi lé ureuëng, na ureuëng keu lom-lom pakon that, dan teungoh bak ureuëng inong bungkah padum boh minyak, ka lhée Teungku agam ban lhée hawa keu inong teuboh teuk ka hawa lom. Ladôm tatanyong padum boh aneuk miet, limong ku, inong ban limong ku, neuhawa ku agam teuboh teuk ka hawa lom. Padahai nyang limong jih Teungku keu rak pintoe mandum teubiet na nyang grok rak jeunela dua boh. Hai operasi keu rak jeunela teubiet. Tapi dudoe ka lom, lom, lom. Nyan, sakét ku melahirkan, sakét that. Pakon peugah meunan, bunoe tapeugah studi banding nyoe lakée meu'ah kon peugah keu dajeue ku. Supaya aneuk ngat tingat idup na hék mai watée geupeulahé tanyoe aneuk meutuwah. Nyoe ngat tingat geutanyoe lakoe pakiban hék peurumoh ipeulahé aneuk tanyoe. Ladôm cit 12 saboh klub main bola ipeulahé. Kon bacut ku, sakét that melahirkan ku, sakét. Ilong, oh mai ya Allah, dan ku hana kunoh peugah. Sebab nyang meunoe tapeugah studi banding ku. Watée lahé aneuk tanyoe inoe blah, ban lahé Teungku meunyoe bak rumoh sakét, icok icimang ilée kaya. Ya kan? Beutôi lahé bak-bak klinik, bak-bak polindes, ka itimang lé kan? Tatanyong keupeue itimang, peue na reuncana ipeubloe meukilo aneuk deh. Ka. Watée ban itimang Teungku sab, itimang 5 kilo. 5 kilo. Na nyang 5 kilo, watée seuhat that 5 kilo, watée lahé paleng ubeuet Teungku 3 kilo seungoh watée lahé. Meunyoe tabayang 3 kilo mantong kan, 3 kilo. Meunyoe lahé dua boh Teungku keumbeueng, meunyoe 3 kilo, 6 kilo. Meunyoe 5 kilo Teungku dua boh 10 kilo. Meunyoe sempat kembar empat, kembar siam nyang keu ngena, peuet boh lahé nami. Na nyang nam boh lahé nami. Meunyoe bèk tapeugah le, peuet boh lahé, meunyoe 5-5 kilo, 20 kilo, saboh raga angkong. Ka, aci neukalon keunoe. Jinoe Teungku ci keunoe kalon ateueh kaca aqua nyang na bak jaroe lôn, kan, kon tunglak ngon kon. Nyoe ié aqua nyoe Teungku na ié-ié dalam. Nyoe meunyoe tatimang na siteungoh kilo binoe raya. Nah, hana. Nyoe habéh teuga lôn prediksi 3 on dit nyoe, 3 on. Mak geutanyoe geupeulahé geutanyoe 5 kilo. Nyoe 3 on. Ubena raya 5 kilo ngon 3 on. Meusi geutanyoe agam nyoe lakée meu'ah ku. Tatoh ék, iteubiet ubé kacak ié aqua nyoe. Nyoe watée tatoh ék ubé noe iteubiet, Teungku nyoe hasé tatoh inoe, bèk tajak malaria dek atoh. Payah itimbak ngon laser. Ipanco brum, baru iteubiet ék. Watée tanyong bak dokto, "Berapa dokto?" Meunyoe ngon péng deh, peugah 15 juta saja. 15 juta ongkoh peuteubiet ék. Ureueng takheun bak dokto, "Hai dokto, kupajoh bu 15 ribèe, peujeuet ék 15 juta." Peujeuet meuhai ék ngon bu. Itu, "Oi dokto, neuwoe keudeh, neupajoh ék mantong nyang meuhai, jadi bu lam." Nyoe meunyoe ubé noe teubiet ék, bukan bacut sakét nyoe. Abéh nyoe. Nyoe payah tamumat bak jeunela tatran ék. Ié mata ka habéh iteubiet, ék ka iteubiet. Nyang habéh sakét, iteubiet ikhan. Ikhan iteubiet u luwa, hai iteubiet u dalam, hai tamong lé. Nyan meunyoe jeuet tajeungeuk u yup tatayong bak ék, ci ka peugah nyang jeulaih ho keuneuk jak. Nyoe binoe teubiet ék Teungku tatoh bak babah daka, nan tadong bak babah daka tatoh nyan ukuran teret ék lam ié blum, ié beudôh, ié watée jeuet rhah muka nyan. Ya kan? Nyan geutanyoe agam, nyoe lakée meu'ah, nyoe kan peugah keu dajeueng ku. Ngak tatu'oh sakét that peurumoh ipeulahé aneuk nyoe, nyan tujuan. Keu nyoe ni? Ya, ya, sakét that kamoe, droeneuh hantom rasa. Nyoe meunyoe ubé noe teubiet ék, lheueh teubiet buta tapeugah bak Tuhan. Roh takheun bak Allah, "Ya Allah, dan ku kasét nyoe cukup sekali aku merasa sakit luar biasa." Hai ulée, ya Allah, bèk lé kudeungoe rasa teumeu udeb ku nyan, ubé noe teubiet ék. Ipeurumoh geutanyoe, u 5-5 kilo ipeulahé aneuk miet, neupeugah bèk lé kurasa. Hana, teutap singoh lom. Sakét. Nyan, neukalon. Maka ureueng inong sakét that-that bak geumeulahirkan, geupeulahé aneuk nyoe. Tapi nunggu, ya, nyang keuneuk peugah bunoe, teuh lahé tanyoe nunggu ma tanyoe geuklik. Aduh, aduh, watée sakét nyang iteubiet su geusikrek, Allah. Ya, ka teuingat keu Allah. Ya, hikmah geupeusakét. Nyang keujeuet umat Nabi Muhammad geupeusakét lé Tuhan ngak toe ngon Allah. Itu ban ka sakét, ka teuingat keu Allah. Ka sakét, ka teuingat keu Allah. Allah. Ya, iteubiet su sikrek, tiep ma'o. Ma'o. Padahai lakoe di sampéng, cukai lakoe lôn ka hôi. Ah, eko. Oh, nah, eko. Padahai nyang sakét cit lakoe. I Malaysia, Teungku, i Malaysia, na teumpat Malaysia. Lewat keurukua keunan. I Malaysia bak rumoh sakét bersalin, rumah sakit melahirkan, ituléh kan rumah sakit korban ulah lelaki. Ha? Cit wak ureueng agam ipeugah. Ya, kan? Ilôn teuh ku rumoh sakét nyan rot kuplè minyeuk kuteun tu. Mai yo ku hanjeuet kuwoe teuh nyang pada meulangue. Ah, kan jadi itu. Nyang bai tuléh. Tapi dia watée ka sakét ingat Allah, Mak, oh, ka teuingat keu mak rupanya. Ya, keu ureueng chik teuingat. Nyang keujeuet taingat keu ureueng chik bèk watèe sakét mantong. Watèe teuga, watèe seunang taingat keu ureueng chik, Teungku. Ya, meunan. Rupanya Allah, teuingat keu Allah. Tanyoe geupeugöt lé Allah lagèe nyan. Pakon tanyoe han geupeugöt teunang sabe udép tanyoe, Teungku, geupeugöt susah lé Allah. Ngat teuingat keu Allah. Meusti geubi lagèe nyoe sabe teunang, Teungku. Han teuingat keu Allah tanyoe. Lalè keudroe teuh. Ya, pajan teuingat keu Allah. Meunoe contoh. Neubloe moto saboh nyang göt hai mi. Meusti inoe kan bèk tapeugah keu Alphard. Pajero Sport mantong, na moto Pajero Sport, eh? Nyan sang sekitar 600 juta sekian lah harga. Nan neubloe ka? Neupeubloe rumoh-rumoh ju neubloe. Tabloe moto Pajero Sport saboh, Teungku. Watèe tapeudép moto barô. Ban tapeudép bam, tapeudép AC dalam leupie, taék teuk beuramé tajak u Banda Aceh. Watèe tapeuék sab, ipeudeuh supir, ipeudép, hui, beurangkat. Watèe beurangkat, bai teubiet keunan bak jalan bungkah, ipeudép musik dalam. Dung, dung, dung. Nyan teungoh imeusu musik nyan, na ureueng meuratéb lam moto. Pane ureueng meuratéb, boh musabah bak kaca pion, ijak keunoe ukeue supir, ikheun supir keudeh jak. Ya kan? Pajan barô ureueng meuratéb, teutarek lam lhok. Geureubu moto lam lhok nyan barô ban saboh moto. La ilaha illallah. Meusu ureueng tuha likot bèk tajam-tajam that, aneuk, bunoe 130 hana peugah bèk tajam. Tapi ban ka meutinta bèk tajam that, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Barô gusuk-gusuk dada, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ya, neukalon, ban ka lagèe nyan barô la ilaha illallah. Meusti donya nyoe geupeugah lagèe taduek lam moto tanyoe teunang, seungab. Malam meusapat ureueng bak kafe-kafe, lampu peunoh ipeudép, lalè HP saboh-saboh sapo, lalè ngon laptop, na ureueng meuratéb lam kafe limpak, ya. Oh, pane ureueng meuratéb, pajan barô meuratéb ureueng lam kafe nyan geuhayôn donya Tuhan. Hi, gempa. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Nyan bagah-bagah cok HP tuléh, gempa. Mata teuh gempa nyan kan, leupeugah status gempa, preh, tona komen. Ka di teungoh jeuem kadang-kadang barô ituléh nan, ikomen, "Pat gempa." Barô tuléh, "Bungkah." Pusat jih pat. Pusat jih Sigli. Pusat i Sigli, pruet i keunoe, ka raya gempa tu. Teuga gempa, teuga meuratéb. Watèe tsunami Banda Aceh, watèe tsunami raja, i Banda Aceh, Teungku, nyan bak binéh laôt ipeunayong kon Cina mandum kan. Ah, nyan trok bak Cina meuratéb, Teungku. Sira plueng mandum, "La ilaha illallah, la ilaha illallah," teungoh gempa, oh, mahayon, bak mé reubah ngon. "La ilaha illallah," i Cina sira plueng, "La ilaha illallah." Walai man, walai. Ya, udah. Ah, watèe ka susah ka teuingat keu Allah. Ah, lagèe ureueng inong. Ureueng inong, barô galak keu lakoe Teungku, teuka meucre ngon lakoe droe. Deungon lakoe droe ka meucre, barô curhat bak kamoe Teungku, "Teungku, Teungku, mintalah lakoe keu lôn saboh nyang Teungku." Lakoe awai ho lôn. Lakoe awai, han jih Teungku, hana seumayang Teungku, neumita keu lôn nyang jeuet keu imum lah, lôn ka jameun kon ka, hawa keu Teungku, lôn teulah keu lakoe nyan, leubeh. Goyang-goyang, kan? Baru dia dah chat ane malah. Bukai dia. Lah teugaga payah tapeungeuh bak teungku dakwah jih, bèk bak ureueng deungoe teumé. Bagaimana hadirin yang berbahagia? Ya, meunan geupeugah Tuhan. Geutanyoe watèe sakét, barô Allah, Allah. Ya, ni ka klik ma. Nyan na mak tuan di sampéng. Ih, mak tuan biklik. Bukon mak tuan agak, aneuk mak tuan, bèk ka klik lé, aneuk mak tuan, aneuk meuratéb, aneuk ka kheun la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Lakoe ka 10 goe, kamoe telepon aneuk cok HP limpah nyan. Ka tambah, aneuk, rupanya na mak bidan di sampéng. Ih, mak bidan bèk geuklik, kheun mak bidan bèk klik mandum, ilôn nyoe klik mandum, aja kukun aja. Aneuk, bèk lahé dia mandum klik. Mak bidan klik, mak tuan klik, droe teuh klik, aneuk miet lahé klik, na ijak burông lom, i burông pih klik. I burông i ut-ut beulaén mugréb teutat. Abéh azan mugréb, hambo di burông ut, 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 ka bikan malam, itanyong lé burông laén keupeue ka klik, itu lé burông nyan. Agen jip ka lahé lom, gimana taklik? Meunyoe meunan teuh lahé Nabi hana klik, hai. Malam lahé Nabi, ci deungoe. Teuh lahé Nabi, lahé Nabi teucruk. Nak nan deungoe dah. Nabi lahé teucruk. Lagée ureuëng seumayang jaroe bak tanoh bandua blah, teuôt-teuôt teudong, meusujud. Peue tanda? Tanda Nabi neuba seumbahyang. Pakon lahé Nabi teucruk? Meunyoe lahé Nabi teulinteung deuh keumaluan. Meunyoe deuh keumaluan, umat hana i, buat na inong droeneuh. Hana iman. Maka lahé Nabi teucruk lahé. Soe trok malam nyan? Hadara ummahu lailata maulidihi Asiyatu wa Maryam. Soe trok? Asiah dan, soe Maryam? Mak Nabi Isa, manusia paling aneh. Pat aneh Teungku, na mak hana yah geulahé. Nabi Isa hana yah, na mak mantong. Na aneh. Na aneh. Jameun aneh. Jameun aneh. Uroe nyoe hana aneh lé. Pakon uroe nyoe hana aneh lé? Na i gampông nyoe muda nyoe. Hana yah pih lahé. Kata nyang bak ureueng inong teupeue aneuk nyang sinyak lôn Teungku, ayah iho, hana ayah Teungku ka meuninggai, kon Teungku mucre, kon jih Teungku, peujeuet lahé jih, ata konek bak gob seumalam. Talawét nyoe ka lagée jaringan wifi jih, geutanyoe wajéb konek bak gob. Rupanya jameun hayeue Teungku aneh, Nabi Isa na mak hana yah, i Nabi Muhammad na mak na yah. Na manusia paleng aneh lam donya. Nan teuh? Nabi Adam. Nabi Adam na hana mak, hana yah, bisa lahé. Keupeue geupeugah meunan Tuhan? Nabi Adam hana mak, hana yah, lahé. Nabi Isa na mak, hana yah, lahé. Nabi Muhammad na mak, na yah, lahé. Artinya, Allah mampu dalam segala cara neupeugét manusia. Manusia mampu Allah. Ya, adak meudeh tanyoe geupeugah di Nabi Adam jih Tuhan, hana pakai mak, hana pakai yah, nyan cukup gawat keujadian. Dia lahé, nyang ban duek-duek bak-bak nyan ban sadeue nyan pruek ka lahé namiet dua boh. Hana mak, hana yah, lahé keudroe. Nah, sini kalian. Nyan trok Asia, Maryam. Soe Asia? Asia soe? Ubak peurumoh Imam Syafi'i. Asia peurumoh, na lôn peugah reuka ceurita Fir'aun? Hana? Nyoe barô phon geutajak, pakeunoe pajan tapeugah. Fir'aun nyan kon nan asli nunggu. Fir'aun kon nan asli. Soe cit nan Fir'aun? Aci deungoe lôn peugah keu Fir'aun beuh. Nyang ada doa Fir'aun. Fir'aun nyan ayah jih. Ayah, ayah bahasa tanyoe, bahasa Pidie dui. Ayah Fir'aun bernama Mus'ab. Soe nan? Mus'ab. Jadi, yah Fir'aun bernama Mus'ab. Mus'ab nyoe meukawen lah ngon sidroe ureueng inong nyang keu ma Fir'aun. Man soe nan ma nyan nyang na tutoe. Nah, pokok jih yah, sebab lam kitab le geuseubut nan ureueng agam, inong hana that. Nah, ka. Rupanya watée meukawen ngon ma Fir'aun nyan, that treb u. Meuthon-thon ka meukawen, hana aneuk meusaboh. Hana aneuk. Watée hana aneuk Teungku, ka keuh bak saboh uroe na unta saboh. Unta keuneuk céh aneuk. Unta takheun bahasa geutanyoe. Unta keuneuk céh aneuk. Meusti lagée leumo keuneuk céh aneuk, kan? Unta takheun. Ulu takheun. Ka bèk meuhi tantang gata haba lom tu, padahai inoe pih lagée nyang kadang, ya kan? Unta ulu tu. Unta, meunyoe bahasa Indonesia, unta hamil. Watée kalon unta ulu saboh nyan, teuingat i lé Mus'ab nyan. Meunyoe bahasa geutanyoe meunoe teuingat i ma keuh. Kah binatang keuneuk na aneuk. Peurumoh lôn meuthon-thon ka kumeukawen hana aneuk. Meunyoe meunan, meunyoe peurumoh lôn hana aneuk, kah bèk na aneuk. Meunyoe meunan ibeudôh itreun ku icok teuk kayèe dikrek, kayèe tincu. Meuditôb unta, bluk itôb unta. Citôb unta ngat maté. Ternyata deungon izin Allah, unta nyan guyôh gohlom maté, ipeugah haba lagèe bahasa manusia. Peue ikheun lé unta nyan, "Mus'ab, brok that até kah, deungki that kah, iri that kah. Lôn keuneuk na aneuk, peurumoh kah hana aneuk, keupeue kapoh lôn? Peue urusan lôn ngon peurumoh kah? Brok that até kah, deungki that, iri that kah, kapreh boh, kapreh. Allah akan geupeulahé aneuk agam saboh keu kah. Aneuk agam nyan akan jeuet keu kayèe krak nuraka." Nyan, peue ikheun lé unta, "Kapreh, Allah akan geupeulahé aneuk agam keu kah saboh, aneuk agam kah nyan akan jeuet keu kayèe krak nuraka." Nyan, na deungoe keusimpulan nyan? Hana? Brok that até kah, iri that kah, deungki that kah, kapreh. Nyan, meunyoe meunan tacok keusimpulan. Meunyoe geutanyoe brok até, meunyoe geutanyoe na sifeuet iri, meunyoe geutanyoe na sifeuet deungki, Allah akan geupeulahé aneuk keu geutanyoe. Aneuk geutanyoe akan jeuet keu kayèe krak nuraka. Geutanyong lé ureueng, "Hai Teungku, lôn hana aneuk, ku Teungku pakri?" Meunyoe hana aneuk, ka geutanyoe langsong. Meunyoe na sifeuet iri hati, brok hati. Hai mi, ci neudeungoe lé, Nabi Muhammad nyang taperingati malam nyoe kan, peringati lahé. Nyoe ka padum malam teuk kan ka Isra Mi'raj nyoe. Ka. Nabi Muhammad nyan puta lé. Ha? Oh, seudeukah. Oh, nanti aju, lôn pikir jak lakèe sumbangan. Neujok ju. Neujok ju barang-barang nyoe, dompet-dompet ju dikira keudroe. Nabi Muhammad nyang taperingati malam nyoe, ci deungoe. Nabi Muhammad nyang taperingati lahé malam nyoe, nyoe hana trép Isra Mi'raj. Nabi tanyoe nyan dua goe geuplah dada lé malaikat. Dua goe ngku. Yoh manyak-manyak sigoe geuplah dada, yoh watèe teungoh ngon Halimatus Sa'diyah. Ha, kan? Ngon Suwaibah, kan? Teungoh nyan teungoh peurabe-peurabe kaméng, Nabi tanyoe pernah geucok geuplah dada lé malaikat. Alheuh nyan sigoe teuk watèe Isra Mi'raj. Watèe keuneuk Isra Mi'raj meureumpok ngon Allah, Nabi tanyoe geucok lé malaikat pi geuplah dada. Bukai lé, meunyoe meuceukat geuplah dada, peue urusan. Meuceukat deungon plah dada, kan peugleh até, kan? Peugleh até. Timbul tanda tanya bang tanyoe, peue Nabi Muhammad brok that até? Kon. Keu contoh keu manusia bahwa até manusia nyoe payah that gleh. Payah that beugöt até teungku. Itanyoe tacok aneuk tajok bak teungku tayue seumeubeuet. Nyang abéh aneh, aneuk teuh peureulèe beumalém keu teungku hamé takalon. Aneh ureueng. Saban lagèe ureueng agam keu peurumoh, keu peurumoh hamé kalon tiep uroe geupo peurumoh, tapi aneuk miet lahé ju-ju nyan pih hai tapeugah. Di peurumoh pih gadôh meungadu lakoe lôn kok brok akai, hai ku ulèe, hai ku ulèe, aneuk miet tamah ju. Kan aneh, ya? Lagèe contoh watèe jak seutôt-seutôt GAM jameun lé awak TNI keunan, iwoe rumoh itanyong bak ureueng inong, "Suami ibu GAM ya?" "Iya, Pak." "Ke mana dia?" "Nggak tahu, Pak, udah lama nggak pulang-pulang." Geupeugah lakoe hana iwoe, aneuk miet tamah i rumoh, meuka ipeugah. Ieu lé awak teuntara, aneuk miet na i rumoh bebeo. Pajan hana geuwoe lakoe nyoe, ngon peue cit lahé neupeukaram. Itu nyang udeb nyang keu lagèe nyan. Tajak jok aneuk bak teungku dayah, aneuk beumalém keu teungku hana bi sapeue, keu teungku beungèh, mupat lom keu teungku. Pane malém aneuk teuh, han ku, beungèh teuh keu gurèe, han malém aneuk teuh. Nya, meunan. Rupanya meunyoe tanyoe sifeuet brok até teungku. Ha, peulom tanyoe galak mupat keu gob. Iblih nyang rayu Nabi Adam, tukang rayu Nabi Adam pajoh boh khuldi, meunan geupeutreun u donya, brak geupeutreun Iblih u donya, nan tuho jak Iblih phon, meunan treun u donya, nan tuho jak phon Iblih. U laôt. Iblih meunan treun u donya u laôt jak. Nyan cit deungon bupa. Bèk enteuk watèe lakoe neuwoe u laôt, singoh u laôt, kadang malam nyoe ka leupah u laôt, hana geudeungoe dakwah singoh geuwoe, neukheun ju, "Oh, ka iwoe Iblih lôn u laôt." Tanyong lakoe, soe peugah, "Engko Wahid malam baroe bak dakwah." Bunoe lakoe droe nyang mita leumui HP lôn, jak telepon-telepon, jak teror lôn. Hai, mubuet kèe. Padahai salah droe neudeungoe. Ci deungoe, Iblih meunan geupeutreun u donya, ijak u laôt, kon jak keumawé. Iblih geupeutreun u donya kon jak manoe lam laôt. Iblih meunan geupeutreun lam donya, deungon ijak u laôt, jak peugah bak eungkôt. Eungkôt. Puta. Nabi Adam ka geupajoh boh khuldi. Nabi Adam ka geupeubuet larangan Tuhan. Nabi Adam ka geukutok Tuhan. Macam jak peugah lé eungkôt keusalahan Nabi Adam. Ban ideungoe lé eungkôt, teungku, rata jak peugah. Bak eungkôt laén peugah ju peugah-peugah ban saboh laôt ju geucukôp cupat informasi bak eungkôt. Model bagi bak grup. Informasi bak grup WA ju geureupang-geureupong ju bagi ju. Siat ka beureh meudum. Maka ban saboh laôt neupeugah-peugah keu Nabi Adam. Maka neu-eu lé Allah Taala, oh gawat eungkôt. Gadôh peugah keusalahan Nabi Adam, bèk panyang lé ceurita u darat. Maka geucok eungkôt nyan beugeutarek di lidah Tuhan. Nyang keujeuet makhluk Tuhan nyang hana lidah eungkôt. Laén lam donya nyoe mat binatang mandum na lidah, nyo kan? Uleue teungku meucabeueng lidah. Leumo ubé silop swallow lidah. Meunyoe keubeue cit ubé silop Mirado raya. Tapi eungkôt hana lidah teungku. Ha. Sini kala nyang teungoh tiba lé mugée eungkôt, hei mugée eungkôt, mugée, ka bi eungkôt saboh, nyang na lidah, nyang na lidah apa? Itu oh lé mugée, empat eungkôt neucok lidah kèe neusuet. Hana kusuet lidah droeneuh, kon-kon lakèe. Nya, meunan. Rupanya meunan. Jeuet teungku kalon lam kitab Mukasyafatul Qulub. Nya, teupeugah nan kitab malam nyoe, bèk meuhi bangai di that, nah. Nyang keujeuet eungkôt geupinah lidah Tuhan. Tanda jih puta, ureueng nyang galak peugah keusalahan gob di akhirat geusuet li, nya, ureueng nyang peugah salah gob. Iji peugah nyan hana meucéh ngon babah teungku, tuléh nyan. Lheueh tatuléh ibaca lé gob, keunan tuléh bak Facebook, tuléh bak Twitter, tuléh bak Instagram, peue ék tuléh keusalahan gob, tuléh komen nyan. Nyan watèe maté geusuet lidah Tuhan. Beugöt-göt nyan. Nyang mulai woe eunteuk nyang na HP, buka HP maséng-maséng. Kalon bak Facebook, nyang ka upat-upat gob, apoh ju bagah-bagah. Telepon ureueng nyan lakèe meu'ah. Nan deungoe? Meunyo hana maté, neuteungoh geusuet lidah. Nyang yo tu watèe di akhirat geusuet lidah. Nyang yo tu watèe maté, teungku hana geusuet lidah. Geupeukreueh lidah, nyan cukôp yo adalah. Kreueh lidah. Pakon kreueh lidah, teungku? Até brôk. Watèe brôk até kreueh lidah. Peue pasai meusambông até ngon lidah? Iman manusia, ikrarkan dengan lidah, tasdikkan dengan ha. Meunyoe meunan lidah meusambông ngon até. Meunyoe até ka brôk, brôk até, hanjeuet jiikrar, puta ikrar, hanjeuet ibaca lé lidah até brôk. Nyang yo tu watèe maté, teungku geubeudôh keu imum geujak peuratéb, "La ilaha illallah." Karena até brôk meukreueh teuk lidah. Teuhah babah teusét lidah, iteubiet su lam babah. Oh. Geuseuôt teungku imum peue ok meu kok. Itu teungku imum mantong peuratéb, "La ilaha illallah." Itu nyang mantong that. Oh. Geuseuôt teungku imum, ok, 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 ka bunoe ka ok ma keuh. Jadi maté ma, ni keu honda-honda gok pakai, oh. Gara-gara brôk a, ane brôk akai, brôk até. Nan deungoe? Ya, meunan. Ci deungoe lé, yo, hana trép-trép dakwah malam nyoe. Malam teungoh neujak, malam teungoh jeuet woe sampoe suboh, rukon. Habéh rukon ni, rukon le, rukon seumayang, rukon puasa, rukon haji, habéh rukon tu. Suboh baru habéh rukon. Kan? Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, nyan ni kalian, ho cerita nan tu ho, so tu ho. Puta teungoh lôn peugah bunoe, ingat. Nyang ka na meuho lé. Soe nyang ingat, anda berhak mendapatkan hadiah 1 juta rupiah. Tapi pajak ditanggung pemenang 2 juta. Nah, meuhai pajak keuneuk kucing meunan donya geutanyoe. Meuhai pajak ngon yum. Tabloe moto, doh hai moto pajak. Ka, ci deungoe. Teungoh lôn peugah bunoe keu ka Mustafa nyoe. Mus'ab, peubuet Mustafa. Sang mantan awai nyoe. Teungoh tapeugah keu Mus'ab, Mus'ab mak Ayah Fir'aun. Ikheun lé unta bunoe, brok that até kah Mus'ab. Iri that kah, dengki that, kapreh beuh, kapreh. Allah akan geupeulahé aneuk keu kah, aneuk kah akan jeuet keu kayée krak nura. Abéh ikheun nyan plak maté unta, ka maté unta. Hari demi hari berlalu, minggu berganti, bulan pun silih datang menjelang. Rupanya treb bak treb, meumumè teuk peurumoh Mus'ab. Ka mumè ma Fir'aun. Lahé lah aneuk agam saboh. Watée lahé aneuk agam, iboh nan Walid. Ha, itu nama Walid. Nyoe bèk salah jih. Enteuk lam gampông tanyoe na pimpinan dayah, ho neujak bak Walid, bak Fir'aun. Iji bahasa Arab BO sagai. Lagée amin nunggu. Amin bahasa Arab nyoe contoh nyang paleng toe, lé laén kan. Nah, meunan. Na zahaba pergi bahasa lam kitab. Zahaba Zaidun, telah pergilah sidin. Na zahaba emas makna jih. Ya, fiddati wal zahabi emas, emas dan perak. Jadi amin dalam Al-Quran, lhée boh makna amin lam Quran. Na makna amin lam Quran, amin Nabi Muhammad digelar dengan Al-Amin. Peue ta Al-Amin? Ureuëng nyang paleng jujur, Nabi Muhammad Al-Amin digelar. Nya, jadi Al-Amin nyan jareueng na. Laén Al mandum tateumeung geutanyoe Teungku. Ha, lagée ulôn tuan meunoe dipersilakan Al-Fadil, Al-Ustaz, Al-Mukarram, ha, kan? Tinggai entoh na itamah almarhum. Itamah almarhum, ya Allah, meundu ureuëng, arwah peugah ba, peue tapreh, ya. Tapi tateumeung cit gelar nyan, nyan gelar terakhir nyoe, almarhum. Watée maté mandum almarhum. Tapi nyang han iteumeung lé ureuëng, Al-Amin. Nyoe gelar Nabi nyoe. Peue ta Al-Amin? Ureuëng paleng jujur. Nabi nyoe paleng jujur. Tanyoe uroe nyoe di Indonesia ureuëng carông ramé nyoe. Ureuëng carông ramé. Nyang niet di Indonesia orang jujur. Nyang jujur nyang niet. Payah that bak tamita jujur. Meunyoe keu carông ramé. Ya, meunan. Droeneuh lakoe droeneuh carông, carông geuteumeulét. Peurumoh teuh carông, carông geuteumeulét. Tapi beujujur nyan nyang jareueng na, payah. Langkah. Meunyoe meunan Al-Amin, Amin, Nabi Muhammad Al-Amin orang yang paling jujur. Saboh, Amin, Amin kan? Yang kedua, na Amin terima olehmu. Watée tabaca Fatihah meunoe kan, sineuk kiban cara neuseuôt. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Kiban neuseuôt? Nah, a panyang, min panyang, amin. Bunoe pih amin. Nyoe ka laén bak cara takheun. A panyang, min panyang. Peue ta makna jih? Terima oleh. Ya, neutueng, ya Allah, bahasa Aceh. Meunyoe meunan amin, meunyoe neutueng beupanyang a, beupanyang min. Nyang keujeuet kana ureuëng baca doa, lagée nyan seuôt amin. Bak baca doa lé ureuëng, "Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar." Kiban cara seuôt? Ya, beutôi. Ya, ni, anu mi beutôi, beutôi. Tinggai ma salah-salah. Amin. Meunyoe meunan, meunan baca. Geutanyoe aneh uroe nyoe. Gata seuôt amin nyoe sesuai ngon ureuëng baca. Di ureuëng baca pih hana lé paneuk panyang. Watée tameurunoe bak fa'ala yaf'ilu fa'lan na paneuk panyang. Fa'ala, fa'ala, fa'alu. Ya, ni fa'ala telah berbuat seorang laki-laki. Jadi dudoe panyang bacut. Fa'ala dua orang. Ha, qala, qala, ban dua, ban panyang deuh ka dua droe, tasniah. Meunyoe meunan na paneuk panyang. Rupanya bahasa Arab meunan jih nunggu. Meunyoe paneuk baca-baca, na nyang peureulée panyang, na jamak dan sebagainya. Tapi ternyata na ureuëng teuh baca doa hana pakai, nyan cit nyang bak gurée laén. Na teungku meunoe baca doa, "Rabbana zalamna anfusana wa lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Ya, hana lé paneuk panyang ya. Padahai Rabbana tidak, atina tidak, fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina, neupeujauh kamoe kan? Tapi watée geubaca hana lé pakai dia. Rabbana taqabbal minna wa lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Beutôi lé ureuëng likot. Amin. Kapah that ureuëng baca ureuëng. Ureuëng baca doa ngon ureuëng seuôt pih kapah. Amin ureuëng. Hana lé panyang a, hana panyang Min. Ha, aci meunyoe hana panyang a, hana panyang min. Ka laén makna. Nabi Ibrahim. Nan deungoe ke? Ini mata ata Nabi Muhammad. Droeneuh aneuk miet lewat mata keunan, nyoe lewat moto tu moto, saboh pih nyan nyoe tapeuduek bina jalan hitam, nyoe keudeh mandum mata. Lewat kereta apui pih, kereta apui, kan hantu dak kereta apui. Keunoe na. Hai. Meunyoe meunan Teungku, ci deungoe. Na amin saboh teuk lam Quran bermakna aman. Aman. Nabi Ibrahim watée lheueh neubangon Ka'bah Teungku, neudong bak sampéng Ka'bah. Watée neudong bak sampéng Ka'bah, neumeudoa Nabi Ibrahim. Meunoe doa Nabi Ibrahim, ci deungoe. "Rabbij'al hadza baladan amina warzuq ahlahu minas samarat." "Rabbij'al hadza baladan amina, amina." Rabbi, wahai Tuhan, Rabbij'al hadza, neupeugét ya Allah, hadza ini, baladan, nanggroe nyoe ya Allah, baladan amina, nanggroe nyang aman. Rupanya amin aman. Nyang keujeuet amin meunyoe hana panyang aman makna. Beudôh Teungku Imum geubaca doa, "Fadfa'nal bala, ya Allah, neupeujaweueb bala, ya Allah, min kulli bala'id dunya, daripada bala dunia, ya Allah." Aneuk nyan keu likot thot, amin. Rupanya aman. Geudeungoe malaikat, ikeue peugah bala, likot peugah aman. Nyoe toh nyang beutôi. Geu Teungku Imum sidroe peugah, geuthot laén mandum likot aman, aman. Oh, sulet Teungku Imum. Ramé ureuëng peugah aman. Hai, pakriban kita memang aman nanggroe dia pas. Dah salah berdoa. "Rabbij'al hadza baladan amina." Neupeugét nanggroe nyoe ya Allah, nanggroe nyang aman. Meunyoe meunan kota Mekah aman. Geutamah doa Nabi Ibrahim lam teuk, "Warzuq ahlahu minas samarat." Neubri rezeki ya Allah keu ureuëng lam nanggroe nyoe minas samarat, daripada buah-buahan. Nyan hayeue Nabi Ibrahim. Beulakée di Mekah nyan beuaman dan beugeubri rezeki lé Allah buah-buahan. Geulakée boh, hana geulakée bak. Nyang gawat lom. Nabi Ibrahim geulakée boh kayée Teungku, hana geulakée bak. Maka di Arab na boh hana bak. Boh pisang na di Arab, nyang hana bak pisang. Boh anggor na di Arab, nyang hana bak anggor. Boh labu ie na di Arab, nyang hana bak labu ie. Boh timon Taiwan, kôb jai di Arab, nyang hana bak timon. Soe keuneuk pula lagée aspal tanoh. Hana, dumpeue boh kayée na di Arab, nyang hana bak sagai. Breueh, ukôk panyang-panyang breueh di Arab tu. Breueh, nyang bék neulakée bak padé di Arab, hana pat pula tu. Tapi breueh na, keujeuet pakon dumpeue na, Nabi Ibrahim geulakée, "Warzuq ahlahu minas samarat." Neubri rezeki ya Allah daripada buah-buahan. Geulakée boh, hana geulakée bak. Itanyoe i Aceh aléh soe balek doa, ilakée bak, hana ilakée boh. Ukôb jai bak kayée hana boh bak teuh. Bak geurundong pageue, punoh pageue tapula, hana boh. Na bak, hana boh. Bak triang kôb jai Aceh, hana boh. Bak jaloh, hana boh. Bak jato, hana boh. Nyoe bak kayée nyoe pun na boh. Na bak, hana boh. Tajak u Banda Aceh, ta-eu lam Seulawah kôb jai bak Venus nyan, bak mandum-mandum kôb jai kayée. Hana boh, Teungku, payah taba boh droe. Maksud lôn payah tabloe boh droe, boh kayée. Nyoe taba keudeh meunan maksud lôn. Mai droeneuh laén that peumikiran. Na bak hana boh. Tanyoe talakée bak, hana talakée boh. Nabi Ibrahim geulakée boh, hana geulakée bak. Meunyoe meunan Teungku sineuk lé, ka? Meunan. Meunyoe meunan amin. Amin bermakna aman. Amin bermakna amanah. Amin terima oleh. Meunyoe meunan cit walid. Walidun, walad, seorang anak. Walad. Walad. Maulid, anak yang dilahirkan. Kullu mauludun, tiap-tiap anak yang dilahirkan. Ka? Meunyoe meunan walidun, seorang ayah, walid, maka ayah. Itém lé gob hana jak. Lôn jak keunan bak dayah, bak walid. Ya, ayah makna jih. Tapi walid bernama Fir'aun, waw lam pakai ya jih, baru dai walid. Ya, itu nama, ya, kan dia kata kan? Ya, kan? Rupanya iboh nan Fir'aun walid. Hobi si Walid nyoe nan teupeue? Meunan rayeuk si Walid nyan maté yah. Mus'ab maté. Rupanya Walid, si Walid nyoe hobi meujudi, mu. Meunan rayeuk jih meujudi, sabe-sabe uroe-uroe malam meujudi. Geubeudôh mat, geujak tham jih geukheun bak aneuk geuh Walid, "Bèk kameujudi, sabe neuabéh hareuta keuh mandum." Iseuôt lé si Walid nyan, "Ana unun nafsi." Ana lôn basa Arab, unun nafsi, lôn jeuet keu atô droe keu basa Aceh. Ilôn jeuet keu atô droe keu bèk neuatô lé droeneuh. Nyang bak iseuôt mai un. Ha, ni ka meurumpok lé un lé bo. Un, ana unun nafsi, bèk neuatô lé droe. Rupanya talôi meujudi keu abéh hareuta. Abéh lé keu meunyoe basa tanyoe trok baju kolor payah peubloe. Bak judi, teungeut jaga lam judi. Rupanya dudoe malèe jih gampông iplueng. Watèe iplueng dari gampông, bahasa Arab, farra yafirru fir. Fir, lari makna jih. Karena iplueng iseuôt mai un bunoe, geusambong lé ureueng, Fir'aun. Peue Fir'aun? Orang yang lari dan bisa mengurus dirinya. Ya, ini kan. Ya, rupanya itulah makna Fir'aun. Meunyoe meunan, teungku tacok keusimpulan lom. Fir'aun nyan hobi meujudi. Nah, maka ureueng nyang galak meujudi lam donya, di akhirat geuhôi lé Allah Fir'aun. Jadi Fir'aun kon sidroe, ramé. Ramé Fir'aun. Nyang galak meujudi, lôn tanyong bak droeneuh, chip, ureueng meu'en-meu'en chip, nyoe judi nyan? Judi, Fir'aun geuhôi Tuhan. Jadi di akhirat nyang geuhôi tu, nyang meusti nyoe contoh lakèe meu'ah, na ureueng inoe di bungkah meujudi meu'en chip. Nyan di akhirat meunoe geuhôi Tuhan, Fir'aun bungkah. Keunoe. Geupeusapat ngon Fir'aun asli, "Nyan pat yah ku." Hai nyan teupalapa meu'en chip ju. Ha, meunan. Nyan kon chip mantong, ku pokok jih ateueh nama judi. Judi laén lom, macam-macam lah, meu'en untrup dan sebagainya, ateueh nama judi-judi. Maka hobi Fir'aun rupanya phon meujudi ka. Teududoe Fir'aun nyan kaya, geupeugah Tuhan. Watèe ka kaya jih kaya that-that. Rupanya ikalon lah sidroe ureueng inong cukup lagak. Hana tandingan, hana ureueng inong lam donya nyang dubnan lagak. Jih ureueng inong nyan nyang paleng lagak tok. Soe ureueng inong nyan? Itulah Siti Asi. Lagak that-that Asiah hai mi. Hana lé, hana lé ateueh nyan. Meunyoe inoe tanyoe di Indonesia, tapeugah lagak Ayu Ting Ting. Ayu Ting Ting, pane lagak? Kon ngon solek lagak. Tu taba u bungkah nunggu payah jak u blang. Ya kan? Syahrini, Syahrini kan gara-gara make up sagai lagak. Meunyoe taba u bungkah nunggu ya meukreueng na meunan pasti. Ya kan? Maka na Jakarta tinggai. Nyoe Asiah lagak that-that, lagak that-that Asiah. Beda teuh lôn peugah-peugah keu artis meunan na beungèh. Na keujadian ureueng di Aceh Utara, ku, sampai geumita lé HP lôn, geutelepon, beungèh gara-gara lôn peugah keu artis. Geupeugah, "Uma Teungku, beunak nyan pula, lôn barokon cukup ngefan keu droeneuh Teungku. Lôn nyan nyak kheun keu nyan Teungku, nyoe kok gèt ureueng Teungku, nyan eu lagèe nyan." Ya, lôn peugah keu Rhoma Irama watèe nyan, beungèh geuh, "Uma Rhoma Irama nyan cukup gèt Teungku, nyan eu mantong lagu Lari Pagi, jangan lupa salat subuh." Nyan eu. Nyan jak peugah bak lôn, geukirém lagu-lagu lom. Kok purak beungèh keu lôn gara-gara peugah artis, kan cara ayah geuh nyan. Maka ulôn tanyong malam nyoe, lôn keudah soe tu'oh na lé lom muda-muda nyan, hai dah peugah. Kamoe teupeu dakwah Aceh, beugèt peugah salah jih bak ureueng pun lom salah. Ya kan? Meukeue peugah droeneuh Teungku bèrèh that, meulikot, pupui tuléh keudroe. Ya, awak nyoe lé peugah YouTube nyoe. Peugah bak YouTube nyan, ya kan, meunyoe ikheun keu kèe kan, keu kah ukeue nyang peugah YouTube. Ka. Geutanyoe meunyoe bak mita péng, ya, teurông Teungku, bak kayu bloe Teungku, Teungku ka hana roh lôn. Cikai lé. Meunyoe meunan ci deungoe lé. Nan deungoe kan? Ah, rupanya meureumpok lah sidroe ureueng inong cukup tari, itulah Siti Asiah. Pakat lah lé Fir'aun meukawen ngon Asiah. "Asiah, ka meukawen ngon lôn Asiah." Usul lé Asiah, hana that jan. Nyoe basa nyoe. "Meunyoe ka meukawen ngon lôn lam istana kupeuduek Asiah, hana that jan kok. Asiah, meunyoe ka meukawen ngon lôn ngon méuh kugantung méuh bak tuboh, kupeuyang hawa ku kupeutroh, hana that jan kok. Artinya, meunyoe kamoe kawen ngon lôn intan permata zamrud mutiara, kubalot tuboh ku ngon intan mutiara. Beutôi lé Asiah, hana that tanggong. Ya, iman Asiah. Ilakée peuduek lam istana han geutem, ilakée gantung meuh han geutem, intan permata ibi han item, nyan ban rupanya ureuëng nyang meuiman berpendirian. Tanyoe pane nyoe meunan. Iman tanyoe, tanyoe talôn bu iman tanyoe, ya kan? Meusti contoh lôn peugah iman tanyoe teungku. Hana athé rayu ragam, rayu peurumoh, athé rayu peurumoh, rayu aneuëk itu han. Ha, bak aneuëk, ban ka jeuet bak aneuëk, han jeuet bak tanyoe, jeuet bak ma, itu bloe talôn contoh. Sidroe aneuëk dara teungku ikheun lé sidroe aneuëk agam. Dek, singoh minggu dek, meusti bunoe kan? Singoh minggu dek tajak Batée Lik kiban. Seuôt hôi lé bang, karena jih na beuet bacut. Lôn kulakée idin bak ureuëng syik ilée bang. Itu oleh po agam nyan, meunyoe hana kajak ngon lôn dek, bék kapeusalah lôn teukuba singoh nyang laén. Kapeugah lôn hana seutia. Bang, bék meunan lah, bang. Nyang keu ka nyang jok bak ayah keu jeuet jak peuhan. Nyoe karena nyoe sigoe sagai tajak. Hai tajak nyoe, nyoe teuga ukeue keu ka puasa, ya kan? Beudoh aneuk ipeugah bak mai. Ya, mak. Cepat. Lôn mak kujak u Batée Lik mak jeuet. Soe lé ma ngon soe kajak? Na ngon ma. Awak nyoe mandum ijak ma. Masa lôn hana kujak sidroe? Beutôi lé ma. Cuma kah hana péng ngon peue kajak. I gob laén na honda, aneuk meutuwah na moto, i kah ngon peue kajak ngon ambulan? Hana mak, lôn na ureuëng ba na mak, ngon soe? Ngon Bang John. Nyoe contoh, nyoe contoh. Beutôi lé mai. Hai nyak, kubi bak lôn han kubi bak ayah untuk paki. Bak ayah keu ka lakée. Rupanya ayah teungoh baca koran. Teungoh geuduek ayah simban that baca koran. Berita panas uroe nyoe kan. Teungoh kalon koran. Ibu dah ni idang bak babah pintoe, bak pintoe kama. Ikheun bak ayah. Ayah. Ayang. Puta. Lôn singoh ayah kujak Batée Lik ayah hanjeuet. Kutu'ot lé ayah, ayah jikok kreueng. Kheun yai, hanjeuet. Ubok Batée Lik na nek keudeh. Ayah lôn sigoe mantong ayah, hanjeuet. Ayah lôn sigoe mantong ayah, karena kamoe ban saboh rumoh sikula mandum jak ayah, nyoe perpisahan ayah, lôn kujak ayah. Hanjeuet. Solehan, meunyoe kajak, han kapatéh lé kukheun hanjeuet-hanjeuet, cok tah, cok bajée, peusapat ata kah, teubiet lam rumoh nyoe. Hareuem geuh aneuk rinyeue rumoh nyoe lom keulayi. Teubiet lam rumoh nyoe, nyoe bèk keuneuk jak. Mikri tanda. Iplueng aneuk pasti bak mai deh. Ikeudeh lam rumoh ma. Lé mai pakon. Ma, bapak han kubi jak. Lôn mak meunyoe hana kujak kali nyoe, mak. Lôn kujieb racun Roundup, mak. Untuk lé ma, bèk kajak dilèe, na lôn beutôi. Mak, lôn kujak, mak. Mohon malèe, lôn ka janji, mak, kujak. Hana peugah. Kadang hana kapeugah-peugah bak ayah. Lôn kok göt kupeugah lôn geulakèe po. Kupeugah lôn hareuem kugila rumoh nyoe. Padahai lôn barô sigoe kulakèe jak bak gobnyan. Keumudian mai. Meugeudang di bak pintoe. Geudang mai bak pintoe, geusilak arok, keuieng dah. Geudang geutumpang keuieng mai. Geukheun lé ma bak ayah, "Hai, euk." Hai, euk. Ayah ilèe baca Quran. Euk, ha. Inoe na, meunyoe nyang laén, isit mantong mupaleng takue. Meunyoe lôn, meunanggap hana. Nah, ini antum. Yah geucok Quran, geugulong-gulong, ujong punggong peuduek. Ta lé gata. Sinang. Peugah keunoe, lakèe jak Batée Lik. Bah jak keudeh sigoe. Daleh pih aneuk dia seumeu udép hantom ijak. Aneuk gob, mandum aneuk gob hana pre-pre ijak. Sinang dayang nyoe, alhamdulillah Tuhan bi hana sapeue pih. Aneuk inong gob bak TikTok macam tu. Hai sinang nyoe alhamdulillah hana, sebab hana TikTok jih. Paket kureueng, mahal jih. Teududoe geusu lé mat. Bah ijak keudeh sigoe-goe. Daleh pih jak nyoe. Heeh, na ngon ni. Tanyong lé yah, "Thon ngon?" "Si John." Sôk lé yah, gata, peulhu ju aneuk. Han tabi jak, han tabi jak, han deungoe cit peugah bak jih, keu han jijak. Sôk lé mat, bah ijak keudeh sigoe-goe. Peue na jak jak sabe-sabe. Daleh pih si John nyan ta-eu ureueng gèt akhlak. Imai gèt akhlak karena na Honda raya nyan. Si John gèt akhlak jih, hai tapeugah jih kon hana that lagèe aneuk muda laén. Adak rak keu dayah ta-eu na lewat-lewat. Lewat aneuk biôh. Bah ijak keudeh sigoe. Geusôk lé yah, gata tapeulhu aneuk. Watèe raya pruet singoh, barô teupeue droeneuh. Geusôk lé mat. Bèk nyang peugah ngon ka. Astagfirullahalazim. Peususah keudeh. Pak na peususah. Peususah keudeh, bèk nyang peugah ngon ka. Astagfirullahalazim. Bah ijak keudeh sigoe-goe, daleh pih si John ni ureueng jih beutanggong jawab. Geusôk lé yah, hai oh. Nyan kon ngon biasa, ibu tateupeue nyan cewek, nyan cewek. Geusôk lé mat, ah, bak peugah cewek. Hana teuingat keu droe. Roje, watèe neupeuplueng lôn nyang beukeumah rok lôn bak jeundela. Nyang keunan leumoh yah, meubuk dudoe yah. Ingat yah, ma, geumai muka raya. Teududoe geusôk lé yah, bujak ju keudeh, tapi nyan bèk teulat that woe na deungoe. Nah, ni, nyang bunoe, hareuem ka gilhôi aneuk ureueng nyang rumoh nyoe, beulilah keu kutak, macam kuseupot ini tu, teududoe ka jeuet bèk teulat that woe. Adak hana teulat iwoe pih. Teududoe hana teulat iwoe, tapi teulat datang bulan. Saban sih. Bukai lé ho ka trok cerita, cerita keu Nabi wét-wét saboh. Ilôn Nabi hana peugah-peugah. Ho ka trok cerita. Oh, Fir'aun meukawen ngon Asiah, iman Asiah neukalon dilakèe balot ngon meuh, ngon intan, ngon peurmata, di Asiah teutap nyan. Gu, ya. Ka lagèe iman tanyoe. Aneuk tanyoe teungku sab, jangan kai peugah balot ngon intan peurmata, bèk ai peugah di ape, iboh pulsa mantong, teungku meugeurubum lam leumong gob igrup. Rupanya hai mi meutuwah, ka keududoe ikheun lom lé Fir'aun bak Asiah. Asiah, meunyoe han ka meukawen ngon lôn, ma ngon yah keuh ikeue mata, kupluek kulét ulèe, kusiksa habis-habisan. Nyan keuh barô leumoh Asiah. Hai ma ngon yah jilakèe poh ék tatheun. Krie geumoe Asiah, geuklik Asiah, geumeungadu bak Allah, "Ya Allah, Fir'aun nyan jih agam lôn inong, ya Allah. Jih raja lôn rakyat jeulata, ya Allah. Jih na teunaga lôn leumoh, ya Allah. Lôn hana daya, ya Allah. Tapi meunyoe ureueng chik lôn, ya Allah, ikeue mata lôn, isiksa, ya Allah, hai lôn theun, ya Allah. Lôn takot meubalek iman lôn keu Droeneuh, ya Allah. Ya Allah, neubri idin keudeh lôn, ya Allah, lôn meukawen ngon Fir'aun. Tuboh lôn jok keu jih, ya Allah, tapi iman ngon nyawöng lôn, ya Allah, teutap keu Droeneuh, ya Allah." Geubri idin lé Allah, meukawenlah Asiah dengan, ya, maka trok Asiah teulahé na, walaupun lakoe brok that Fir'aun keudeh. Ya, meunan cerita. Bèk eunteuk ka tanyong meunan. Peubuet teuma peurumoh-peurumoh Fir'aun bak lahé Nabi. Ya, meunan. Maka ureueng peugah cerita nyoe. Meukawen keu Asiah ngon Fir'aun, tapi karena Asiah nyoe geumeulakèe sabe-sabe bak Allah, maka dalam riwayat geupeugah cerita nyoe na dua boh, di, dua boh versi ureueng cerita. Meunoe cerita nyoe, Asiah nyoe meusimalam hantom teumeung éh ngon Fir'aun. Teumeung éh. Na riwayat nyang peugah meunoe nyoe, meusimalam nyoe, meusi ka seupôt uroe nyan Fir'aun jipeugah bak Asiah. Ha, jipeugah meunoe meunyoe basa tanyoe lagèe ureueng peusan kan. "Asiah, Asiah," ihôi lé Fir'aun, geutôk lé Asiah, "Na lôn bang ôn." Hai lakoe geuh. Tanyoe malam nyoe, beuh. Geutôk lé Asiah, juga. Rupanya teuk malam, watèe beudôh Fir'aun sab, geubuka pintoe kama, beudôh jak éh ngon Asiah, geucok Asiah nyang asli lé Allah geupinah. Geupeugah Iblih peusaban that-that ngon Asiah. Geucok teuk nyan Asiah rakitan nyan geupeuéh deungon Fir'aun. Jadi, tiep-tiep malam disuruh nyan ngon Asiah rakitan, mata rakitan kan, oh, timbak na beureutoh tan. Kan ata asli, ata KW. Ya, rupanya itu satu versi. Tapi ada versi yang lain bercerita, kan meunan, meunoe lom. Nyan karab nyoe cit kan, wak boh cerita. Watée malam nunggu, watée itamong Fir'aun lam kama Asiah, bai buka pintoe. Meunan ibuka pintoe nunggu, jibeudôh bée wangi tuboh Asiah. Wangi that-that nunggu. Cukup wangi. Fir'aun sumu jeuet dihantom itong bée wangi dum nan nunggu. Nyang keunan bak ba pintoe nyan teudong. Teudong Fir'aun mi peurasa teuk bée wangi nyan nunggu. Hi, bée wangi, ék lam idong, ék lam utak nunggu. Ha. Rupanya layoh, layoh, layoh karena mangat that bée pam meurubah teungeut meugrong-grong. Meunyoe basa tanyoe poh 7 maghrib teungeut, poh 3 uroe singoh jagai. Ban jagai peugah bak Asiah, Asiah, beuklam teungeut dah, Asiah, malam singoh mantong beuh. Malam singoh lagée nyan lé lom. Jadi tiep-tiep malam asai reuncana keuneuk jak éh ngon Asiah, sabe pansan Fir'aun. Karena bée wangi tuboh peurumoh, pansan lakoe geuh di Asiah Fir'aun. Nyan, bée tuboh peurumoh mangat ku, pansan lakoe. Ita nyoe kana keujadian nunggu nyang pansan tanyoe bée peurumoh tu kena. Hai na cit di mai tanyoe kon bée wangi, roh bée cung sagai nyang inan beda. Tiba bée cung. Sebab meunoe sifeuet ureueng rayeuk lé keujadian tanyoe meunoe punya dak jamaah kan. Nyoe watée habéh dakwah inoe kan, tabeudôh ni, beudôh aneuk inong lé, nyang gadih-gadih ni teubiet awak nyan. Ijak aju awak nyan ikeue, beuseutai likot. 3 meter bèk toe dan neudong. 3 meter toe 4 meter likot awak nyan. Cit nyoe hiep bèe wangi likot. Bèe MOD, bèe minyeuk wangi, mangat keudéh tacom. Nyan yong gadih-gadih. Alèh nyan kini woe nyang kana aneuk miet, nyoe bèe balsam likot. Bèe DPU, na nyang bèe bungong jeumpa, roh tangoh bak jrat tu, bèe kuburan, padahai ka ureueng keu lupa. Ah, beuna ni. Di ureueng ka tuha meunoe tipe ureueng makanan ni, alah, yang penting kana lakoe. Pak, yang penting kana lakoe, tu budak lakoe ijak ulah, baru tu silak-silak arok, ureueng agam. Ureueng agam mandum lagèe mata keranjang, hana seutia ureueng agam. Ka peugah kamoe ureueng agam hana seutia. Padahai paleng seutia kamoe ureueng agam, ureueng agam. Tapi nang di hati kita ureueng agam. Seutia inoe teuneuk di rumoh kiban. Bukai lé ho ka trok cerita. Tuwoe bak thot. Meunyoe meunan lahé Nabi, trok Asiah dan Mar. Nabi ka lahé, dan lahé Nabi teucrup lahé. Neubeudôh Asiah teungku nikmat Nabi nyoe geubeuet, siap geubeuet Nabi nyoe. Watèe geubeuet meukeumat Nabi nyoe. Meukeumat Nabi tanyoe bak tanoh hék geubeuet-beuet han teubeuet. Pakon han teubeuet? Andai kata teubeuet watèe geubeuet, deuh keumaluan. Meunyoe deuh keumaluan, teutab umat hana iman. Maka geubeuet-beuet lé Asiah hék, geubeuet-beuet pakon han teubeuet. Rupanya neukheun lé Aminah, "Asiah, bèk meunan tacok sinyak lôn. Tabalot sinyak lôn ngon ija beuôk." Ya, geujok ija, geujok ija sawak, nyang pat ngon ija sawak lôn. Tabalot, geucok lé Amin Asiah. Geubalot Nabi tanyoe. Watèe lheueh neubalot, sab neubeuet Nabi tanyoe. Ban geukalon muka, masya Allah. Wiladatan meuligan, ka lheueh khatan yom masana. Teulahé Nabi hana meulabô ngon darah. Meusineuk darah that. Nyan Nabi tanyoe geupeumulia lé Allah. Nabi tanyoe mandum geupeumulia, teukutok bak ngon darah teulahé hana meulabô. Itanyoe teulahé na nyang gadôh lam darah. Ka lheueh lima bidan lahé, ka lahé, aneuk miet na meuho. Seuôt lé lima bidan bak ayah, "Ayah, aneuk miet ka lahé, tapi darah jai that-that, tacok ié keunoe." Geubeudôh yah geujak ié saboh tima. Seuôt lima bidan, "Han sép saboh tima, nyoe peuthat jai darah, nyoe ka jeubiet darah batèe, ateueh darah kayèe nyoe." Mangkiban cit sanio bui. Pi sanio tiram-tiram, teuma aneuk miet bri kaca kuah laén. Nyan, padahai teulahé aneuk miet nyoe ka seuring that-that, dak teungku-teungku nyoe bak dakwah-dakwah, keu lheueh peugah teulahé aneuk miet teungku kalimah tauhid ilèe, bri deungoe, bèk deungoe su musik ilèe. Keujeuet teulahé aneuk miet beuseungab, teulahé Nabi seungab nyoe. Karu meubinatang hana musoh. Nah, bèk karu-karu lé, bèk peugah-peugah haba sigohlom ideungoe kalimah tauhid. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Sunat taazan bak punyueng uneun, takamat bak punyueng wie. Bèk peugah-peugah haba. Itanyoe kan, ban lahé gaba nyan sab, ban lahé peulom mak midan jameun. Rumoh-rumoh Aceh jameun. Ban geukalon ban lahé, aweh lagèe yah, lagèe teufotokopi ngon kah leman, oh. Alah ya Allah, Teungku, dho-dho luwah lagèe dho keubeue. Nyoe rasi peulara keubeue teurayeuk. Ôn punyueng lipéh lagèe kah bumpu, oh. Nyoe bagah meutie, bagah beungéh teurayeuk. Boh idong, ih, lagèe boh idong nèk gam, lagèe boh jambeng meulaboh boh idong. Gaki, la ilaha illallah, habéh gaki kah leman, lagèe pisang goreng gaki dipèng. Pèp-pèp mak bidan. Kau cukup bahaya tu. Peulom teugong teumanoe teugong pèp-pèp. Ka. Ya aneuk miet, uwa, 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 geukheun aneuk miet teungak, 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 ka sijuek, hai ka sijuek, hawa bajèe barô, pèh lé, pèh lé. Ucok sabon geuboh, uwa, aneuk miet kimo aju-aju tiek, uwa, uwa, geukheun lam, teungak, teungak. Sayang, sayang, cuco nenek, cuco nenek, ipang, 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 ipang. Ipang, ipang, geuteumé teugom lom, boh cidip. Mak bidan jameun. Boh cidip, boh cidip. Rupanya, bak geuneuk crôk ié neukuleue bak jaroe, bup yup mo lé. Asai akai preh yup mo. Itu gom asai mi baplueng tu pada gop pageue keubah. Gugrok-grok mak bidan, alah, ilée man, oh, aneuk keu aneuk lé, ka icok lé asai. Rupanya muda gugrok pula jeuneulah, geucok tu geupuwoe, aneuk miet geuteumanoe-teumanoe, rupanya. Aneuk teumanoe-teumanoe lé, deungon paleng teumanoe mado, geucok ju kulét bak polindes, geubah, geubah. Suntik rabies anti anjing gila. Dan rayeuk jok bak ikulah, na jok bak u dayah. I sampéng dayah hana geujok u dayah. Jeuet keu peumimpin, meuhôt-hôt akai. Iban han meuhôt cit deungon asai kap. Bukai lé, peubuka keunan cerita. Rupanya nyang keuneuk peugah Teungku, teulahé nyang meunan, lahé Nabi, ya ka. Na ureueng peugah meunan, nyan dating keu nyang gadôh, peugah lucu, ijih pih deungoe mah. Kan peugah nyang nyan, nyan, macam nak nyak, ci peugah ikah, ikah keunoe peugah. Ya, kamoe peugah, salah bak kah mah. Ya, ya, pelan. Macam tu, hana droe peugah, pintet tapeugah lagèe na droe, beudôh ureueng jak woe geupeugah pèk-pèk teurak woe teungku nyan, nyan ju peugah haba, hana deungoe. Tapeugah lagèe nyoe, nyan jak peugah haba, dia peugah lucu, teungku, teungku salah. Hana peugah, peugah nyang nyoe-nyoe, nyang nyoe-nyoe ilôn hana utôh lé, ci peugah ikah, ma. Dah peugah aku. Bukai lé. Deungoe, ka nyang nyoe-nyoe ka mulai bunoe ka tapeugah hana deungoe, ilôn nyang kon nyang deungoe. Teungoh tapeugah keu ceurita lahé Nabi tanyoe. Nyan Nabi ban geukalon sab, geukalon lé malaikat, ban geukalon lé Asiah. Kôb lagak Nabi tanyoe. Na malaikat, geutajô malaikat, khum geuteugom lé malaikat. Geucok Nabi geutanyoe lé malaikat. Ho geuba Nabi tanyoe. Ban geucok Nabi tanyoe, wie keudeh u angkasa geupeu. Geupeuék langèt, geujak peugöt peungumuman bak cicém deungon ipo, "Cicém! Muhammad ka lahé!" Ubena cicém jikupruk-kupruk sayeuep, geuseunang até wab lahé na. Pakon ubena mandum lat batat kayèe batèe neupeugöt bak Nur Muhammad. Geucok Nabi Muhammad lé malaikat lom, ho geuba, geuba u laôt lom, ya, ka u laôt lom. Bayak keumawe kon, tarék pukat pikon jih. Ma peubuet Nabi Muhammad u laôt, diaba lé malaikat, dipeugöt peungumuman bak binatang nyang na lam laôt. Ubena binatang lam laôt eungkôt, udeueng, bieng macam dum. Hai binatang nyang na lam laôt, Muhammad ka lahé, beuh, Muhammad ka lahé. Ya, lagèe bahasa tanyoe watèe dakwah jak ba siaran seupôt keunan. Itu ya komentar. Kaum muslimin dan muslimat, beuneuteupeu untuk malam kuhé jak nyoe. Ha. Jadi Nabi Muhammad jak peugah pengumuman jih. Ha, hai eungkôt-eungkôt binatang lam ie mandum, Muhammad ka lahé, ubena eungkôt iteumugom mandum ku teugalak. Geucok Nabi Muhammad geuba lauteun lé malaikat. Jak peugah pengumuman, hai lat batat kayèe batèe canggu kurèe iték angsa peue nyang na mandum, Muhammad ka lahé. Ubena bak kayèe sujud mandum. Binatang-binatang sujud mandum. Ya, dua boh binatang nyang hana sujud, bui ngon asèe nyang hana sujud. Laén mandum sujud, nyang dua boh nyan hana sujud, laén partai nyan. Meunyoe asèe hana sujud. Nyang keujeuet watèe lahé Nabi hana mandum ureueng setuju. Geutanyoe mandum taperingati Maulud. Asai ka tamong buleuen Maulud, ka teubiet bak media. Kana ureueng meudoa, "Maulid itu bid'ah. Nabi tidak pernah melakukannya. Karena sahabat juga tidak melakukannya." Nyang ureueng nyang peubuet Maulud adalah bid'ah, dosa, tamong neuraka. Nyang keupeutih dua boh nyang hana sujud jih sa. Nyang ban lahé na, lahé na. Nabi geutanyoe geupeumulia lé Allah. Watèe ka geupeumulia Nabi geutanyoe, nyan meugeupumulia teuk geutanyoe jeuet keu umat Nabi Muhammad. Tanyoe mulia. Peue mulia geutanyoe, Teungku? Nyan, ci neueu mulia tanyoe. Nyan, meunyoe mulia Nabi ka sering ulôn tuan peugah. Nyoe tapeugah keumuliaan geutanyoe jeuet keu umat Muhammad. Rupanya meunoe jih, Teungku. Watèe di saat Nabi ka mulia, peue nyang meusangkot ngon Nabi geupeumulia lé Tuhan. Geupeumulia mandum, geupeumulia uroe lahé Nabi. Karena geutanyoe umat Nabi, geupeumulia tanyoe. Lagèe geutanyoe tajak keudeh u Blang Bladeh. Ban tajak bak dayah Blang Bladeh, karena hinan nyang tahoreumat di dayah Blang Bladeh soe? Tu kan? Tu. Ha, tu Blang Bladeh, tahoreumat keu tu. Watèe ka tahoreumat, tapeumulia tu, aneuk tu tapeumulia apa han? Peumulia. Ban ka tapeumulia aneuk tu, tapeumulia cucoe tu. Watèe ka tapeumulia cucoe tu, dudoe tapeumulia nyang na meusambong-sambong syedara ngon tu. Bai peugah, "Lôn nyoe syedara tu min ku." Banyak kan nyan payah tapeumulia gara-gara tapeumulia jih. Nyan meunan ku. Sidroe ureueng ka tapeumulia, tapeumulia Abu Kuta Krueng, ku nyan trok bak silop tapeumulia. Watèe geujak, tu Abu Kuta Krueng rumoh nyan, "Assalamualaikum." "Alaikum." Neupiôh Abu, pluek tamong Abu nyan silop-silop Abu jimeucok meupeutamong u dalam. Silop-silop Swallow pakai, tapi silop Swallow nyan tatijik u dalam tapeutamong. Pakon? Ka tapeumulia gobnyan, tapeumulia silop. Tanyoe Teungku, karena tanyoe hana meumulia, silop-silop hana soe peumulia. Tabeudôh tajak u meulasah silop Swallow Teungku, payah ba kalkulator takira gadoh. Takira gadoh. Laén gadoh pih silop Swallow nyan, tapi-tapi gadoh. Tawoe rumoh sikhan uroe di tabloe tatuléh lom bak silop Swallow, "Silop ini pakai CCTV, jangan dicuri." Malam teungoh nyan ilèe gadoh. Ha, beutôi meuke, beutôi. Hana gadoh silop, gadoh lumbôi deh. Tabloe lumbôi 11, tawoe lumbôi tujoh. Itu meuncu, sipeuet boh lumbôi itu meuncu. Ya, meunan. Maka hana mulia tanyoe, hana mulia peue nyang na bak tanyoe. Ban ka mulia tanyoe, mulia dumpeue. Polpen 5000 sikrek, sikrek Teungku polpen. Iduek teuk bak gantong Abu Kuta Krueng, iduek bak ayah Min Cat Trueng, iduek bak gantong Abu Paloh Gadeng almarhum, bak Abati Baba Buloh iduek polpen. Meuhai yum polpen nyan. Pasal geusuet polpen geukheun Teungku keunoe neujak ilèe, Teungku tuléh nomor HP gobnyan siat nyan. Ban tacok polpen meunoe tacok, lheueh tatuléh, tapulang polpen keu Abu, nyang pat Abu. Ha, ban tapulang polpen. Nyan polpen 5000 Teungku, tapi meunan cara pulang. Polpen agen sawét Teungku, 25.000 bloe, tapulang, ha, cok pulang Pak Uni tadi. Hai, tiep mulia. Tupi nyang na bak ulèe, nyang ulèe bak ulèe kamoe, padum yum tupi nyan? Ka na leubeh 50 Teungku saboh. 40, 30. Kamoe nyang dakwah-dakwah nyoe teupiôh bak tukang tupi nyan, leucok ju ka hai bi bayeue. Nyan ka lheueh. Tapi tupi nyoe Teungku meunyoe keunong bak ulèe ulama-ulama nyan, meuhai yum. Iduek bak Abu, bak Abati Baba Buloh jameun, bak Abu Paloh Gadeng, bak Abu Lhok Nibong iduek tupi nyoe, inan bak Ayah Min. Sira geuseumeubeuet Ayah Min sak geusuet tupi geupeuduek ikeue, neujeuet lingkeue ateueh tupi ayah meunan. Neujeuet. Pat neujeuet, Teungku, ka 4 meter dang tawé dikeue tupi nyang meunoe. Agak ureueng laboh buka nyan. Nya kan? Peue keu tupi ya, teupeue ya teuh ureueng po tupi. Ureueng po tupi, Teungku, maka tupi-tupi ya. Tetapi tupi nyan bak iduek bak ulèe tanyoe, bak wifi teuduek malam nonton TV poh 4 malam. Itamong ngon bak ulèe khop sigoe ngon tupi nyoe. Wah, milentak icok tupi ni, jawab Teungku, ma, kita tupi teh. Nyan. Apa nyang meunan geupeugah Tuhan? Teuh mulia, teuh mulia ngon-ngon teuh. Idroeneuh ureueng inong cit ka mulia geupeugah Tuhan. Cit neumita ngon beumulia. Tok droeneuh leubeh mulia. Sidroe ureueng inong teugantung bak lakoe neuh, bak ngon. Hai ngon udeb teuh keu lakoe. Cit mita lakoe. Cit neukalon boh sidroe ureueng inong aneh. Meusti mandum teuh tapeugah nyambong, mandum teuh saboh hana nyambong. Sidroe ureueng inong geumeukawen ngon Pak Geuchik, berarti itu Pak Geuchik. Keu peurumoh Pak Geuchik nyoe lakèe meu'ah, kiban takheun? Ibu? Ibu Geuchik. Nyambong kan? Pak Geuchik, Ibu Geuchik. Ka. Peurumoh Teungku Imum, lakoe Teungku Imum, berarti peurumoh Teungku Imum. Imum, peurumoh Teungku Imum, cocok. Meukawen ngon Pak Camat, berarti nyoe Pak Camat, peurumoh gobnyan Ibu camat, cocok. Sini tu mandum cocok, tapi saboh han cocok. Meukawen ngon bupati, berarti peurumoh bupati. Meukawen ngon kapolsek, bapak kapolsek, ibu kapolsek. Mandum nyambung kan? Meusti lôn peugah mandum nyambung panyang that. Tapi lôn koh aju Teungku, cit kalian buet saboh han nyambung. Sidroe ureueng inong geumeukawen ngon pimpinan dayah, peue takheun? Ibu pimpinan. Peue takheun? Umi. Ka hana nyambung. Peurumoh geutanyoe ka, lakoe geutanyoe kadang pimpinan dayah ihôi lé ureueng Walid. Peurumoh lakoe geutanyoe pimpinan dayah ihôi lé ureueng Abu, Abi. Tapi keu peurumoh ihôi Ummi. Peue Ummi? Ummi adalah seorang ibu. Sidroe ureueng inong barô mulia watèe jeuet keu ibu. Maka watèe itanyong lé ureueng bak sidroe, bak Nabi, itanyong lé sidroe aneuk muda, "Ya Rasulullah, soe ureueng nyang paleng lôn taát lam donya nyoe?" Geujaweueb lé Nabi, "Ummika, ummika, ibumu, ibumu." Sampai teubiet, "Al-jannatu tahta aqdamil ummahat." Syurga itu di bawah telapak kaki ibumu. Nyan keuh ummi. Meunyoe meunan cit kalian nunggu. Beda. Barô mulia sidroe ureueng inong ka jeuet keu sidroe orang ibu. Karena geumeukawen ngon pimpinan dayah ka ihôi lé ureueng ummi, ka mulia tu. Tapi cit neumeukawen ngon bos, pasti ihôi peurumoh bos. Neumeukawen ngon toke, peurumoh toke. Meusti bos, peurumoh bos takheun ummi bos. Eh, cocok? Nyoe meunan-meunan. Supaya mulia geutanyoe tameungon ngon ureueng nyang mulia. Meunyoe meunan Nabi geutanyoe ka geupeumulia, geupeumulia teuk ureueng nyang meungon ngon Nabi. Soe ureueng nyang meungon ngon Nabi? Sahabat Nabi. Ahli nyan soe lom? Ureueng nyang ikot sahabat Nabi. Ahli nyan soe lom geupeumulia? Geutanyoe umat Nabi. Geupeumulia cit nyoe tanyoe nyoe beutateupeue droe teuh ureueng mulia. Umat Nabi Muhammad umat nyang paleng mulia. Peue keumuliaan geutanyoe cit deungoe lôn peugah beu nyoe, abéh nyoe teuawai. Geupeumulia geutanyoe lé Allah, geutanyoe umat Nabi Muhammad, umat nyang akhé zameun. Geutanyoe geupeugét bak akhé lé Allah. Pakon han geutanyoe geupeugét bak awai? Rupanya geupeugét tanyoe bak akhé teungku cit neudeungoe. Nabi nyang peurtama peue nabi, na teuingat? Nabi Adam. Lheueh Adam, Idris. Ahli nyan Nabi Adam hana teudeungoe na umat. Nabi Idris hana teudeungoe na umat Nabi Idris. Ahli nyan teuh lom nabi, Nabi Nuh. Nabi Nuh na umat geuh kan? Umat Nabi Nuh keuh nyang ilham laén raya kan? Umat Nabi Nuh. Ka, cit tatanyong tu, dari Nabi Nuh sampai keu malam nyoe padum ploh juta thon ka? Hana tatanyong lé kamoe juta-juta thon ka ya. Ha, tatanyong tu, ho ka umat Nabi Nuh? Ka meuninggai. Meunyoe ka meuninggai pat? Lam kubu. Lam kubu teungku hana teuntèe seunang mandum ureueng. Meunyoe seunang ka jeuet, meunyoe susah. Meusti watèe tanyong man rabbuka wa man nabiyuka, han jeuet geuseuôt, peue tugaih malaikat. Geuteumeupok, bam lé geupoh, geutanyong lé man rabbuka, han jeuet geuseuôt, geupoh lé sabé-sabé. Aci neubayang teuk meuploh juta thon sampai keu malam nyoe umat Nabi Nuh mantong geupoh lam kubu. Itanyoe mantong takeunyan lam kubu. Soe leubeh tanyoe ngon ureueng awai? Leubeh tanyoe. Rupanya ikoh ka hék kop jrai lam kubu nyoe mantong takeng-keng keudroe. Cit mantong lalée ngon Facebook keudroe, cit lalée takeng-keng keudroe. Itanyoe mantong tajogét-jogét ngon. Rupanya ikoh ka hék kop jrai lam kubu nyoe mantong takeng-keng keudroe. Cit mantong lalée ngon Facebook keudroe, cit lalée takeng-keng keudroe. Itanyoe mantong tajogét-jogét ngon TikTok. Ikoh that jrai ka lam kubu meuploh ribèe thon. Rupanya geupeugah tanyoe akhé bèk trép lam ku. Ya, bak akhé geupeumulia Tuhan. Hai. Keunoe neu. Ilôn nan Abdul Wahid bin Abdul Wahab. Lôn Abdul Wahid, lôn tanyong, Abdul Wahid na lam Quran peue hana? Na. Pat lam Quran? Bak phon, bak ayat kursi, "Ilahukum ilahu wahid." Awai that meurumpok lam Quran wahid. Abdul Somad nyang pidato-pidato nyang viral lawét nyoe, Abdul Somad nyoe Abdul Wahid, jih Abdul Somad. Abdul Somad nyan na lam Quran peue hana? Na, pat? Bak akhé Quran. "Qul huwallahu ahad, Allahus Somad. Rupanya Abdul Somad bak akhé. Soe awai Abdul Wahid ngon Abdul Somad? Awai Abdul Wahid. Tapi soe leubeh viral, Abdul Wahid ngon Abdul Somad? Abdul Somad. Soe leubeh meuhai ongkoh dakwah, Abdul Wahid ngon Abdul Somad? Ha, ni sebab jih akhé. Ilôn sakira meureumpok Abdul Somad keuneuk pakat tukanan dua. Ilôn lelang prang jameun buat dakwah. Inoe bungkah nyoe kan pernah kuéh meulasah. Ipat bak meulasah idéh sampéng meuseujid jih idéh kuéh. Ngon awak GAM éh watée nyan. Ya intat lôn bak keudè nyan preh moto kapoh 3 malam meusaboh moto tan kareuna karu-karu watée nyan. Ikheun lé awak GAM, "Teungku bèk inan ya, buya ta éh keudéh Teungku." Pakat éh di balè na beuneuh. Lôn ramé-ramé awak GAM mandum. Dak meukeudeupeue kèe meukuéh hai nyan. Nyan seutôt teuntra malam nyan kèe-kèe bungkôh. Karu pala tu roh teupeugah. Ya kan? Watée éh lôn roh sajan GAM, watée weuek péng GAM kèe ka hai bi. Bukai dah peubuet ka keunan. Meunyoe meunan cit neukalon teuh, rupanya geupeumulia lé Allah nyang bak akhé kon bak awai. Meunyoe meunan umat Muhammad geupeugah umat nyang akhé, teunyata geupeumulia bak akhé. Adak tabagi juara neukalon kon teuakhé. Lomba peuduek 3 malam, bak terakhir baru bagi piala. Rupanya nyang meureumpok piala nyang terakhir. Ya, neukalon sampai uroe nyoe trok bak juara Lembu Isa dudoe ibi Lembu. Juara tiga. Awai juara tiga. Teududoe juara dua jatuh kepada. Teududoe juara satu. Nyang kok treb hek dah preh. Dengan jumlah nilai dari bulan. Hek dah preh. Dia kau awak kampung dah dia. Ya kan? Ternyata juara yang menang terakhir. Meunyoe meunan, piala geupeugah lé Allah keuneuk bi keu geutanyoe adalah umat nyang akhé zaman. Ka geupeugah geutanyoe akhé, bèk treb lam saboh. Cit neukalon. Nyang keudua, peue keulebihan tanyoe umat Muhammad. Oh lheueh geutanyoe akhé Teungku, geupeugah umu teupaneuk. Maka umat Nabi Muhammad han tem panyang umu. Nyang aneh doa panyang umu na. Doa panyang umu na, "Allahumma tawwil umurana." Ya Allah, neupeupanyang umu kamoe. Tapi umu han tem panyang. Na Teungku Imum lé baca doa nyan, "Allahumma tawwil umurana." Ya Allah, neupeupanyang umu kamoe. Ya Allah, Al-Fatihah. Bom reubah, innalillah. Doa-doa panyang umu, tapi umu paneuk. Rupanya panyang umu nyan kan panyang hana maté-maté. Makna dalam tawwil umurana, beubeureukat umu, umu beubeureukat. Makna beureukat umu, umu bermanfaat. Maka yue cok jipulang bak Allah. Abuya Muda Wali, hai mi kok muda ni, paling muda. Ulama muda mantong Abuya Muda Wali. Sekitar umu-umu 40 sekian lah umu Abuya Muda Wali na lôn deungoe. Meuninggai geucok pulang lé Allah. Ulama paling hayeue di Aceh, di Aceh Teungku. Muda mantong geucok pulang lé Allah. Nyang keujeuet ureueng gét-gét Teungku bagah geucok pulang itu. Kiai Haji Zainuddin MZ, dai sejuta umat, ku muda that ureueng geucok pulang lé Tuhan. Sapa nyoe? Arifin Ilham, neuikot keu cukup hayeue zikir Arifin Ilham kan? Ureueng cukup muda, peurumoh geudua boh, pesantren geuubé raya Teungku, geucok pulang ju lé Allah. Umu ka gét, udeb lam zikir sabe. Makanya beureukat umu. Ahli nyan soe lom, Ustaz Uje, kana? Ustaz Uje, Ustaz Jeffrey Al-Bukhari. Ahli nyan su geulagak dumpu, kok muda ureueng geucok pulang itu, ha? Nyang muda-muda bagah that geucok pulang, geu-eu asai kapah, ka gét, nyang bagah geucok pulang itu, ha? Bahkan tawwil umurana, umu bermanfaat, umu gét. Nyoe lôn peugah rahsia bak droeneuh, tapi bèk neupeugah sapa. Abdul Somad peuet boh mazhab cara bu. Peuet boh mazhab. Tanyoe meusaboh mazhab droe teuh hana teupeue. Tanyoe nyang na paléh sagai peuet mazhab. Abdul Somad peuet boh mazhab jih. Syafi'i, Maliki, Hambali, Hanafi, nyang ban peuet boh mazhab cara. Cara that Abdul Somad. Bahasa Inggris jeuet, bahasa Arab jeuet, dumpeue jeuet bahasa Abdul Somad. Nyan kan beuna teupeue mi. Nyoe tapi bèk neupeugah sapa nyoe rahsia. Hana treb cit umu nyoe. Kadang-kadang hana treb lé ka meuninggai. Abdul Somad. Ada nyan lé Abdul Somad langsung Abdul. Don cit galak that. Kan peugah Abdul Latif lé pun. Kan lé Abdul Latif mungkin kita Abdul Wahid cit bro watèe don. Bukai lé. Nyang peue roh dia tanyong nyan. Ka, meunyoe meunan umu paneuk. Watèe umu paneuk Teungku amalan niet. Umat Muhammad umu paneuk amalan kok cukup ni, puasa sithon sigoe dia. Sithon sigoe puasa sibuleuen ke, lam 12 buleuen ka sibuleuen, lam ka sithon sigoe puasa. Habéh thon nyoe thon ukeue puasa. Akhé nyan seumayang lima uroe, siuroe limong goe dia. Leuka seumayang leuhô tu asa apoh peue keudeh, dengan seumayang Isya sigoe, leumagrib, hanya Isya, suboh singoh. Limong boh watèe sagai. Jak wajéb seumudép sigoe. Sigoe ka glah wajéb, ka abéh urusan nyan. Laén buta ibadat tanyoe teuma. Jakeuet, watèe troh, na, meunyoe na troh watèe, troh nisab, taboh jakeuet. Hana taboh. Peue lagèe ibadat nyan? Ibadat tanyoe ubit, umu tanyoe paneuk, peureulèe taneuk woe akhirat, syeuruga ideh abadan abadi, beu abéh-abéh ideh. Beu le that-that geubi macam-macam lam syeuruga. Seudangkan ibadat ni, kiban cara teuma. Meunyoe bahasa tanyoe pangka ini teungku peureulèe udép beuseunang beutrép, mungken. Ha, rupanya Allah Taala geupeugah keu umat Muhammad teungku, itanyoe, "Idza mata ibnu Adam inqata'a amalu." Apabila maté aneuk Adam nyoe puntông amalan. Watèe puntông amalan teungku, geutamah hana puntông mandum. Rupanya na illa min salasin, lhèe peukara. Na sadaqatun jariyatun, seudeukah jariyah nyan, tanyoe ka maté, pahala maté itreun. Na aneuk nyang saleh, ileumèe nyang beumanfaat. Rupanya nyoe keuh rak noe teungku amalan tanyoe nyang hana putôh-putôh. Maka ureueng nyoe carông, ci neukalon hai, ureueng carông meunoe. Ureueng carông peusiapan geuteupeue kareuna akhirat peunteng that-that, beu le amalan gobnyan i donya hana geupeubuet, maka geupeugah teuk beubèk putôh amalan. Nyan tu. Lagèe akai ureueng nyoe, lagèe akai Teungku Sopian jih. Peugöt balè lagèe. Lheueh jak pidato peugöt balè lom, peugöt balè beuna seumeubeuet ureueng, lheueh seumeubeuet ureueng, rupanya ureueng nyan teuka jeuet ibeuet teungoh, ipeubuet gob. Watèe ka jeuet ipeubuet gob, gob ipeubuet gob, ipeubuet gob, sambông-sambông. Nyang pahala jih teutap itreun keu ureueng peurunoe phon. Meusti gobnyan geupeurunoe sidroe ureueng jeuet keu teungku, teungku nyan geupeurunoe murit laén, peurunoe, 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 nyang pahala teutap, gobnyan ka meuninggai, tapi mantong itreun pahala. Nyan, ni carông akai tu. Carông akai nyan, geutan meupolitik udép tu. Ulèe keuneuk éh-éh lam kubu, bui transfer lé kau. Kau kirém pahala keu gobnyan. Ha, kilo kalau seumiké meunan tu. Ureueng peugah pesantren carông tu. Maté-maté gobnyan, mantong meudoa lé gob keu gobnyan. Nyan éh keudroe keu lam kubu, ata gob kirém-kirém nyan. Meudang nyan ka udép. Ilôn na program barô bak lôn. Ilôn lôn pike meunyoe peugah dayah han sanggob ilôn, sekali lôn pike han sanggob. Ilôn reuncana meunoe, ulôn kalon nyang rayeuk that pahala lam udép nyoe, that nyoe lôn seumayang nan teupat, inan i Krueng Mané, lôn woe i Trieng Gadeng. Beupeulam bak dayah i Trieng Gadeng ideh, lôn woe lôn piôh teuk inan i Krueng Mané, lôn kalon bak musala nyan. Bak musala Krueng Mané tanyoe. Ah, Teungku Ahmad, Teungku Ahmad ureueng Meunasah Barô sang nyan, gobnyan jeuet imum. Hana pat dong ureueng ku sampoe u luwa, ilôn payah lôn dong, hana pat seumayang ulôn preh, lheueh gob seumayang habéh, "Assalamualaikum warahmatullah," ka teubiet ureueng barô jeuet lôn, sabab musala ubit peugöt. Lôn kalon cit, masya Allah, ureueng po galon nyoe. Rupanya reukut jai pahala nyan, geupeugöt musala, seumayang gob inan hana pre-pre, geupeugöt teumpat kran bak itoh iék, itoh iék gob hinan, hinan peutroh hajat gob, na teumpat toh ék, na itoh ék gob hinan. Alèh nyan taeu peugah Nabi, "Tasaddaqu walau bisyurbati ma'in." Tameuseudeukah lé gata walau seuteuguk air, saboh glah ié tameuseudeukah. Awak galon nyoe saboh glah ié meuseudeukah. Kon miyueb. Ureueng rhah ék, ureueng rhah ié, ureueng manoe, ureueng seumayang, kuk jai pahala ureueng peugöt galon. Nyang keuji ilôn lôn meulakèe bak Allah, "Ya Allah, ilôn ka hana lôn peugöt dayah, beu ilôn bloe galon mantong." Neukheun amin hai deungoe. Ha, insya Allah. Nyoe kan nyoe lôn peugah nyoe kareuna na gurèe tanyoe Teungku Sopian droeneuh nyoe. Nyoe keuh saksi malam nyoe hai Teungku Sopian. Meunyoe lôn, lôn ék lôn peugöt galon, insya Allah droeneuh lôn peupré. Pré toh iék ngon toh ék, nyoe boh minyeuk bayeue. Beutôi lé. Ka, oh, ka trok cerita. Ah, meunyoe meunan umat Muhammad umu paneuk, ibadat ni geupeurayeuk iya, iya. Idroeneuh ék neuseumayang 1000 rakaat, 100.000 rakaat ék neuseumayang. Ha, meunyoe han ék neuseumayang inoe, na nyang ék tapeubuet. Kiban cara tapeubuet, tabeudôh tajak u tanoh, saboh rakaat taseumayang bak Masjidil Haram, lagèe 100.000 rakaat taseumayang bak meuseujid laén. Ya, saboh rakaat. Man pane seumayang saboh rakaat? Paleng ubit kan dua rakaat taseumayang. Ha, ban taseumayang dua rakaat ka lagèe 200.000 rakaat taseumayang bak meuseujid lah. Ma meunyoe roh tideh Masjidil Haram meu-10 uroe, Teungku, meusti tajak umrah 10 uroe. Taseumayang ju 50 goe, Teungku. 50 goe taseumayang ka 100 rakaat, takali ju 100 ribèe, Teungku. Ya, tajak u Masjid Madinah saboh rakaat lagèe 1000 rakaat meuseujid laén. Meunyoe roh di Madinah meu-4 uroe taseumayang meu-30 goe inan. Peue jai ka pahala, Teungku. Teudawa keunoe bungkah jai lé gob hantom seumayang sunat goe droeneuh, tajak uruek ilong kana taideh ka hom, Teungku. Nyan neukalon rupanya geupeurayeuk pahala lé Allah. Ha, seumayang sunat 70 rakaat simalam, ék neupeubuet tiep-tiep malam. Ha, kan? 70 rakaat pat ék tamubuet, Teungku, meu-20 rakaat seumayang tarawèh mantong hana paih imum lam neuheun talakèe geulawa Teungku Imum. Peue meusti Teungku Imum meunoe ék tamubuet droeneuh? Nyang meusti contoh, nyang 20 rakaat Teungku Imum, teukeudong imum meunoe geuhayun jaroe. Usalli. Usalli. Usalli sunat tarawih raka'ataini adaan imam. Allah, Allah, Allah. Tatrek tamong ni. Allah, Allah. Kan lagi, buet Thailand, buet Thailand ni tarik, buet depan ni. Akbar. Ya kan, teududoe ka geubaca Fatihah, meuhayun, alhamdulillahi rabbil alamin. Nyan lheueh seumayang, itanyong lé aneuk miet muda, "Teungku Imum, padum tarawèh malam nyoe, cit muka bupa?" Kutho Teungku Imum, "20 goe beureugon." Neuweuek Teungku Imum, ha, weh. Nyang salah-salah Teungku Imum lakèe geulawa lam gun. Bèk na mubuet lam gun, minah droeneuh, jok bak aneuk miet nyoe, ban-ban muda-muda woe badai. Hai na mubuet ngon droeneuh, poh 12 malam baru lheueh dakwah, baru lheueh tarawèh. Hai, ék kan? Nah, ni kalau. Tapi Allah Taala geupeugah meunoe, Teungku, ha, ék dak nan geupeugah laén, Tuhan nyang geubri pahala trok 70 rakaat seumayang sunat. Peue pahala? Pahala ureueng jak beuet. Beudôh jak bak beuet geupeugah lam kitab. Soe mantong nyang hadir keupada majlis taklim, trok keunan hana geuba kitab. Na kitab hana geuba, apalagi roh hana geuba, peue ba. Na kitab hana roh geuba. Ahli nyan hana geuba buku, sabab na ureueng nyang hana kitab, buku keumiet buku geutuléh. Rupanya gobnyan geutuléh pih hana, geuduek keudroe. Bila peureulèe bahasa tanyoe tamah siputeuk teungoh keudroe keudroe na. Inoe biasa teukaduek hana kitab, hana buku kon deungoe teuh. Nyan meurumpok pahala dum 70 rakaat sembahyang teungoh. Jadi neujak aju, sai na beuet neujak aju. Hana kitab bèk, neumè buku, hana buku Teungku hanjeuet kutuléh, neumè bantai. Cok bantai that lagèe na piet, "Assalamualaikum Teungku," ék teugom com jaroe Teungku. Dari Teungku butai, lejak beuet Teungku meutuah lai, Teungku hai cukôp rumoh, lôn uroe nyoe lôn woe di blang, bu cukôp tanyoe cukôp hék, lôn mandum pike teuntang hai lôn jak, tapi hom lôn karak, cit dak teungoh-teungoh, that lakèe meu'ah Teungku kadang teungoh, lôn maka lôn ba bantai, gèt ka tagoe duek. Aduh, ka tagoe keudroe tinai, Teungku seumeubeuet tanyoe taseumeupeugah. Ih, Teungku lhèe ôn kitab nyoe, lhèe ôn beupeuen. Bak tagoe ju keudroe teuh. Nyan ureueng teudeungoe lagèe nyan, ilôn ka pernah i kamoe, i kamoe kan, meunoe keu tuan. Kamoe nyang dakwah-dakwah nyoe kaya keu tuan. Nyan saudara, meukeukot jai saudara, nyang po-po kalon saudara kamoe mandum. Teuh malam, teuh na meuhawa sibagoe lom. Na bak simalam Teungku hai tem teungoh lôn jamok lôn that-that, lôn peudong moto-moto mulia éh di lam musala kan, bak lam musala, bak galon keunan kipah-kipah angén na. Lôn kalon that ramé ureueng éh di dalam mulia éh tu rupanya na ureueng kok tumbom saboh nyang geuéh. Oh ma ya Allah Teungku, lôn deungoe tu nyan simalam beungoh hana deungoe. La ilaha illallah, lagèe lam musim kurnia teungoh. Simalam beungoh hana teungoh. Kira lôn duek nyang ka teungoh lôn jaga sampai beungoh lôn preh suboh. Lôn preh, lôn tingat, lôn eu teungoh nyan, la ilaha illallah, ya Allah, lôn barô simalam ngon gobnyan han teungoh. Paki peurumoh gobnyan nyang ka meuthon lagèe nyan. I peurumoh geuh lagèe bak knalpot Honda geuh. Untông hana geuteu'oh lé peurumoh, bèk neupajoh lok lé bang. Bukan, bukan tu cerita. Ka. Weh, beuna, oh, ka trok ya. Kan na dua lé. Apa lôn kurang dua lé. Umat Nabi Muhammad geupeuleubeh lé Allah. Rupanya ngon taduek teungeut bak beuet meurumpok pahala dum 70 rakaat sembahyang sunat. Nyoe malam nyoe neuduek nyoe, ya, neuduek lam bun, neuduek bak tanoh, neuduek meulabô rok, nibak neuduek nyan kadang dum na lé pahala geupeugah lé Allah Taala. Ya, ureuëng nyoe nyang peugah dakwah malam nyoe na geupeuteubiet péng, kadang roh na geujok péng 100 ribée. Tapi 100 ribée nyang geupeuteubiet keu dakwah malam nyoe dubna lé pahala kadang. Ya, meunan. Rupanya keulebihan umat Muhammad, umu paneuk, ibadat niet, tapi geupeurayeuk pahala. Kah keulebihan umat Muhammad. Peue lom geupeugah lé Allah umat Muhammad? Óh lheueh umu paneuk, ibadat niet, geupeugasien lé Allah. Umat Muhammad gasien. Doa-doa kaya na, nyan jipok aneh cit. Doa kaya na, hék siapa, hék cit kaya. Dah doa kaya, "Allahumma ya Ghaniyu ya Hamid ya Mubdi'u ya Mu'id ya Rahim ya Wadud, aghnini ya Allah. Allahumma ya Ghani, wahai nyang Maha Kaya, aghnini, neupeukaya lôn ya Allah." Al-Fatihah. Bang geutreun meulasah ka gadôh silop. Dua rumoh ka gadôh icangen. Geujeungeuk lam geurupoh manok, peuet boh maté. Heh, teuka la ilaha illallah, doa-doa kaya peue nyang na habéh. Rupanya umat Muhammad han geupeukaya Tuhan. Nabi tanyoe gasien sampoe uroe nyoe bunoe seupôt maté ikheun bak meulasah Nabi Muhammad, aneuk nyang yatim. Lagipun miskin hana hareuta. Nabi Muhammad aneuk nyang yatim, lagipun miskin hana hareuta. Gasien Nabi tanyoe. Seubeunajih Nabi tanyoe kon gasien teungku. Nan teupeue? Kon gasien Nabi tanyoe, han geutueng kaya. Teukeuneuek bri lé Allah, sangkira geulakée, "Ya Allah, ya Tuhanku, donya nyoe neubri keu lôn, ya Allah." Geukheun lé Allah Taala, "Cok ju keudeh Muhammad, keu ka hana yum donya nyoe, kupeugöt donya nyoe siwab na droe keu Muhammad, cok donya nyoe." Tapi han geulakée Nabi tanyoe. Nabi tanyoe geubri kaya lé Allah han geutueng, geutanyoe teutatong han geubri. Geutanyoe hana pré bak babah beukaya, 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 meukubo-kubo ya bah, gasien muteng paneng. Rupanya doa meunoe, ka lheueh nyoe ka panyang. Doa teungku kan, cit deungoe doa. Doa nyoe na nyang geupeuseugera lé Allah. Nyan hikmah doa geupeuseugera. Ban tameulakée kana meunoe. Meusé hana ujeuen, ya Allah, dan ku neubi. Begitu ujeuen, ya Allah, cukôp sungguh ka lawét nyoe that treb ka hana ujeuen neubi. Ya Allah, beu ujeuen keu ya Allah. Al-Fatihah, meuteuleu-teuleu keudroe. Rupanya na meusiteungoh jeuem geurudong geulanteue, brom, kilat tiga, brum, ujeuen ku. Ka ujeuen. Alhamdulillah, takheun keunan. Ya, berarti doa mustajabah, geutueng doa. Ka saboh. Nyang keudua, na nyang tameudoa teungku geutueng lé Allah, tapi geutakhé. Tameulakée bak Allah teungku na 30 thon barô geutueng doa. Sidroe ureuëng plah lahé aneuk, ban lahé aneuk geukheun bak geuh aneuk agam, "Ya Allah, teungku aneuk lôn beusaleh, ya Allah, beumalém, ya Allah, teungku beumalém aneuk nyoe." Ék malém laju? Ha, pajan malém? Rupanya umu 10 thon geujak jok u dayah keunan ucok trueng, 20 thon icok trueng, umu 30 thon meuninggai yah, iwoe aneuk nyan, iseumayang, idong imum, ibaca doa, jeuet keu imum i gampông. Rupanya 30 thon barô malém, barô saleh, 30 thon barô geutueng doa Tuhan. Nyang keujeuet kan tanyoe han jiba bak meudoa bak Tuhan lakée aju, Allah paleng galak keu geutanyoe galak meulakée. Allah watée seb syarat talakée bak Allah, meunyoe hana geutueng Allah malée geuh. Sebab Allah galak geuh keu ureuëng meulakée. Lakée aju bak Tuhan walaupun secara akai manusia nyan hana cocok talakée bak Tuhan. Sidroe ureuëng inong teungoh geumagun. Han seb jamplih ubeut dua aneuk, beugeulakée teuma Tuhan, "Ya Allah, jamplih ubeut dua aneuk, han seb, han seb jamplih ubeut, ya Allah." Sang-sang cocok talakée nyan bak Allah. Cocok. Watée taeu sang-sang han cocok, alah jamplih ubeut dua aneuk, pi peugah bak Tuhan. Kon peugah aju. "Ya Allah, bawang hana lé. Ya Allah, teungku, ba Samsung T hana." Na lakoe sampéng, "Tak meuejek, paku." Kan pi peugah bak Tuhan, keu bak kée peugah ka bloe juga kan. Tapi bak Tuhan peugah. Ha, memang keu na lakoe, pura-pura peudeungoe bak lakoe, "Ya Allah, nyoe lé sapeue tan lé, tamah lôn nyoe lakoe lôn, ya Allah." Dah. Lapor bak Tuhan, Allah kok galak geuh keu ureuëng galak meulakée. Itanyoe dukua hamé ka ngon galak meulakée. Nya, meusti ngon galak meulakée, keunan ngon model sakaduek sampéng jukeh, "Tekok, Ibu. Tekok, Ibu." Eh, tahu? Meunyoe kamoe thon-thon lagée nyan, rot tabeuet boh thon, kok, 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 uku kok, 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 ya kan? Ya, tapi Allah kon meunan, galak geuh keu ureuëng galak meulakée. Maka neukheun lé Allah, "Ud'uni astajib lakum." Lakée bak lôn, lôn tueng keu Tuhan. Ya, rupanya. Meulakée ju bak Allah. Tapi na doa nyang keu lagée nyan, lheueh nyoe rot lakée, Lheueh talakée geubri laju. Na nyang lheueh talakée 30 thon barô geutueng. Na nyang talakée geubalek lé Tuhan. Kon lagée talakée nyan. Sidroe ureuëng geulakée beukaya lagée haba bunoe. Ya Allah, beukaya, beukaya. Sidroe gadôh. Itangen gadôh. Manok maté, heh, teukhém geuh. Hikée doa kaya hana pre-pre, rupanya gasien ku aju-aju teukhém geuh kan. Rupanya bak teukhém nyan saba geuh nyan. Rupanya geubalek lé Allah Taala singoh ukeue geupeutamong dalam syeuruga gara-gara saba. Nyoe geulakée beukaya, rupanya tamong syeuruga kon ka kaya geuh. Nyan geubalek doa Tuhan. Tuhan hana geupeu ju keu jih. Sebab lagée lagu lawét nyoe keuneuk kheun-kheun lé nyang teungoh viral nyan. Kadang bacut geubi leubeh, kiban keuh aléh tanyoe lam donya. Kadang ikeu lé, geubi pangkat ngon jabatan, ban Fir'aun kadang taduek keu raja. Ha, maka han geubi Tuhan, geuteupeue Tuhan nyoe meunyoe kubi nyoe lagée Fir'aun jih. Maka hék talakée han geubi. Nyan meunan doa. Tapi syarat meudoa nyoe cit deungoe. Syarat bak tameudoa Allah geupeurunoe bak Nabi Musa, "Ya Musa, an aradta an yustajaba laka du'aaka?" Musa, na peureulée doa gata lôn tueng, kheun Allah. Geujaweueb lé Nabi Musa, "Peureulée ya Allah." Geupeugah syarat Tuhan, "Fassin batnika minal haram wa jawarihika anil asam." Peusoh pruet daripada benda hareuem, peugleh tuboh daripada dosa. Nyang keujeuet meutuléh lam Quran, "Ya ayyuhalladzina amanu kulu minat thayyibat wa'malu shaliha." Hai ureuëng meuiman, pajoh beugét, barô beuramal saleh. Pajoh lé, awai pajoh ngon beuramal saleh. Meunyoe tapajoh gét teungku, ék tabeuramal saleh. Rupanya meunyoe makanan hana gét, ha ék beuramal saleh. Nyan syarat. Pruet peusoh daripada benda hareuem. Bék sampai pruet ubé raya meudoa bak Tuhan, "Ya Allah, beubi Allah teungku kamoe beuseulamat iman. Aneuk lôn beutamong syeuruga mandum, ya Allah. Neubi Allah keu lôn aneuk nyang saleh, ya Allah. Ukeue neuk jak umrah." Al-Fatihah. Pruet ubé raya. Geutanyong malaikat, "Eh, lam pruet peue ka?" Lam pruet nyoe péng aneuk yatim. Nyoe péng dayah nyoe. Péng meuseujid. Geutanyong malaikat, "Kukroe meujungkat laki ku langét, rot ka teupeue droe." Bék sampai pruet ubé raya tapajoh korupsi. Na ureuëng kheun, "Oh, bék meunan lah teungku, bék peugah-peugah kamoe pajoh-pajoh korupsi. Adak teungku-teungku pih ubé raya pruet lawét nyoe." Oh, beda, beda. I gob raya pruet ngon korupsi, i teungku raya pruet ngon khanduri. Tiep malam khanduri kiban raya pruet. Alah kamoe teuga that meudeh, meukalon Teungku Sopian di kandiet habéh. Itong jakrong dulu, padang gusoi dua cit nyoe hana pakai teungoh kuyueng, na apa dapat. Bukan lé. Bukan lé. Oh, hana pun dek, ulôn pula kemah tu kata guna orang yang dua. Dakwah ni keu belum. Hebat kamoe kena, ada dakwah je takheun, sebab kena je betul, sebab ada dakwah, ada dakwah kena betul. Belum ada rumah dengar dakwah kena, peukheun mah. Bukan lé. Kau kata cerita. Meunyoe meunan, meunan ku. Nyan ngat geutueng doa lé Allah Taala. Iji cara tameudoa lom sineuk bék uteuk. Bék uteuk nam karat na. Iji tameudoa bak Allah, bék meukoh that doa tanyoe nyan hanjeuet ngon Allah. Meukoh that doa. Alèh nyan bék meuatô that Tuhan nyan pih bék. Nan doa. Nan doa meukoh that doa. Na ureueng meunoe geumeudoa bak Tuhan. Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, ilôn hana kupeugah lé sapeue bak Droeneuh. Karena peue-peue nyang keuneuk peugah cit ka teupeue mandum, bupeugah mandum. Al-Fatihah. Anjir. Anjir, meudoa meunan. Kupeugah hana kupeugah lé, ya Allah, ka teupeue mandum, bupeugah mandum. Anjir, Allah keuneuk deungoe peue tapeugah. Maka peureulèe peugah. Oh, peureulèe panyang umu, peugah bak Tuhan, Allahumma tawwil umurana, neupeupanyang umu kamoe. Oh, beuseuhat tuboh, wa sahih ajsadana, beuseuhat tuboh, ya Allah. Beutrang até, wa nawwir qulubana. Oh, beuseulamat iman, sabbit imanana, ya Allah. Nyan peugah bak Tuhan, peureulèe aneuk nyang saleh, Rabbi habli minas salihin. Oh, peureulèe lakoe-lakoe beugöt, peurumoh-peurumoh beugöt, bansaboh rumoh beugöt. Rabbana hab lana min azwajina wa zurriyatina, zuriet, cucoe-cucoe kamoe, qurratan a'yun, nyang seunang mata, ya Allah. Peugah bak Tuhan. Peureulèe beukaya, Allahumma ya Ghani ya Hamid. Jadi na doa mandum, hanjeuet peugah bak Tuhan, hana kupeugah lé, ya Allah, ka hana peue mandum, peugah man. Hanjeuet, nyang meukoh that nyang peurtama. Nyang keudua, meudoa nyan hanjeuet halo that, meuatô that Tuhan. Na doa-doa meuatô Tuhan? Hana? Aci deungoe nyang doa meuatô Tuhan meunoe. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubi rumoh keu lôn limong boh kama, pintoe bak meuruboh, jeuneula bak dama. Alèh nyan TV merek LED, AC merek Toshiba, Honda merek Scoopy, moto Kijang Innova, bak rak pingan beuna pingan tapak gajah, bak glah beumeutuléh mama papa. That meuatô Tuhan nyang meudoa. Oh, bak meuatô that rumoh limong boh kama nyan na meugeudong. Pintoe bak meuruboh, jeuneula bak dama, meunyoe kayèe seumaram sikang geutueng nyoe. Alèh nyan beuna TV LED, AC merek Toshiba, LG nyang geutueng jih nyan. Nyan jih ka geuboh tu Honda merek Scoopy, Nmax nyang geutueng jih nyan. Honda merek Scoopy, moto Kijang Innova, bak rak beuna pingan tapak gajah, bak glah beumeutuléh mama papa. Trok banyak ya tu. Hana payah halo that. Lakèe peurumoh bak Tuhan, "Ya Allah, neubi keu lôn peurumoh nyang putéh, nyang tari, nyang salihah." Ka jeuet ya. Putéh, tari, salihah ka jeuet. Bèk atô that. "Ya Allah, neubi peurumoh keu lôn, ya Allah, kulét beuputéh, aneuk jaroe beupanyang-panyang, keuieng beurampéng, mata beumeukeureuléh. Ulèe keuneng, ya Allah, lagèe seumut beuriréng, idong beumancong, babah bubeuet, bak binéh bibi beuna èk lalat. Neubi Allah tumét beulagèe boh manok gampông, ban meureumpok ka lagèe boh iték angsa." Peue doa? Ka geuatô doa. Lakèe lakoe bak Tuhan, "Ya Allah, neubi lakoe keu lôn, ya Allah, nyang ganteng, nyang saleh." Ka jeuet, ganteng, saleh. Laén bukan prank. Nyoe kan tamah, "Ya Allah, neubi lakoe keu lôn beuraya panyang, beubeuhe tungang, idong beumancong, ya Allah, kulét beuitam manis, bulèe keuneng beuteubai, misé beulagèe iku tupèe." Trok bak nyan geuatô doa. Trok lagèe tu lagèe kaya-kaya lima tu. Bukan. Kamoe tunjukkan hanjeuet meulakèe, tapi bèk meuatô tu Tuhan. Ka lé, ka, na deungoe minggu dia. Ka. Meunyoe meunan, umat Muhammad geupeugah lé Allah gasien, alèh nyan rupanya hikmah geupeugasien han geupeukaya lé Allah. Nabi tanyoe gasien nunggu. Keupeue geupeugasien? Bèk panyang persoalan di akhé. Rupanya ureueng gasien hana lé teumanyong. Aci neueu keu contoh, watèe sweeping bak jalan, idong peulisi bak jalan. Nyang i-sweeping soe teungku? Ureueng kaya nyang jak ngon moto, prit pinggir, "Pak, selamat malam," meunyoe malam, "Selamat siang," meunyoe siang, "Mana suratnya, Pak?" Surat-surat kendaraan ikalon lam moto, "Sama siapa, Pak?" "Tolong hidupkan lampu," meunyoe malam. Alèh nyan boleh buka pintu belakang, Pak, ka buka pintu likot, meunyoe jameun huköm nyoe na AC, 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 ipeuék lam moto, yak di eta. Ini apa? Meunyoe bleu taba kofor, geutat jai, that trik peuriksa. Ini apa, apa? Ibuka kofor, boleh buka, tanyoe dan teuta neukunci. Itiyoe ka taikat tah-tah dan jak iho Jakarta, meusi rupanya ka iploh nunggu isuet bajèe-bajèe. Itanyoe barang-barang bahaya, bacut si uyueb keudeh tasak. Ai teungku dua kolor ngon bajèe kutang, pane jak pondok i watèe. Ipeulisi nyan iduek bak itarek nyan, sa baroe itarek dua kolor nyang ka beukah punggong. Ka hen cikhem di na, ka dudoe peulisi-peulisi cikhem, ka dudoe ikheun, "Ya udah, udah, Pak, berangkat, Pak." Ka 2 jeuem baru berangkat, nyan Honda i-sweeping tiep uroe. Ha, bak lampu mirah nyang dong soe teuh lampu mirah? Honda dong, moto dong, meususon moto dong, Honda dong. Ureueng gasien geujak ngon tangen na geuda. Hana, hana leubeh ureueng gasien di donya kamoe. Teungoh sweeping bak lampu mirah, ureueng gasien geujak ju keudroe. Ikheun lé peulisi, "Pak, lampu merah, Pak, jangan naik sepeda." Geutreun, geucok tangen, geubulang. Lewat lampu mirah, geupeuduek lom, geuék lom, ikheun, "Pak, kok naik sepeda, Pak?" Geujaweueb, "Ini saya naik sepeda, kalau tadi sepeda naik atas saya." Kok jadi nyalip mah, geujak naik sepeda. Ternyata ureueng gasien mudah pemeriksaan di akhé. Tanyoe gasien hana le seumayang, nyang le seumayang ka ureueng kaya. Tanyoe bak ureueng kaya na seumayang, awwalu ma yuhasabu indallah as-shalah. Pertama nyang geupeuriksa di akhirat seumayang, geutanyong bak ureueng kaya, "Na seumayang?" Ujoe ureueng kaya, "Na, na, tapi lôn tinggai." Peujeuet lôn tinggai, sibok. Sibok na bot, teungoh lôn urông bot, na moto beko, lôn urông nyan moto jak bak jalan, perusahaan, keudè macam sibok le that keutinggalan, tinggai seumayang. Ploh-ploh ribèe thon hana glah-glah ngon seumayang. Geutanyong, abéh glah seumayang geutanyong, na puasa. Beutôi lôn ureueng kaya hanjeuet lôn theun deuk, malaikat asai ka lôn theun deuk ka keunong lambung lôn. Ka hinan beureumasalah, abéh nyan geutanyong, na boh jakeuet tuwoe. Lôn pike ureueng jak u blang, sagai boh jakeuet ureueng meukat na payah. Ilôn beh hana lôn jak beuet, hana lôn teupeue malaikat ka beureumasalah lom rat. Geutanyong lom lé, na jak beuet, ureueng kaya han geuteumé jak beuet sibok bak jalan keudroe. Uma hana lôn teumé, hana watèe keuseumpatan malaikat. Geutanyong lom pula, na jak tanoh suci. Ka tuwoe lôn kôb jai ureueng kaya-kaya, toko geumeutingkat, hana geuteumé jak tanoh suci. Na amar ma'ruf nahi mungkar. Rupanya na macam-macam le that. Bak geutanyong bak ureueng kaya, ureueng gasien pane na le deh. Bak ureueng gasien lagèe nyan cit ban, tapi na nyang hana geutanyong ku bak ureueng gasien. Di sini kan bak ureueng na seumayang. Tanyong bak ureueng gasien, gitu lé ureueng gasien, ho tajak mah hana seumayang. Tanyong lé malaikat, kadang sibok, hana sibok sapeue lah. Ilôn bot hana. Moto beko bukan, moto jak bak jalan ha. Moto pribadi ha, nyoe lôn peugah bak droeneuh malaikat. Moto remote putrek dari ubloe lé aneuk miet, hana ubloe. Na keudua teuh ureueng lhèe reutôh limong ploh peugah pane péng ku. Hana ubloe. Nyoe lôn peugah bak droeneuh malaikat. Ka lôn peugah bak malaikat, ka curhat bak malaikat. Itama malaikat ke? Seumayang nyan, lheueh seumayang maghrib malaikat duek-duek meuratéb-meuratéb, ya, pereng Isya, lheueh nyan lincang, lheueh pajoh-pajoh buan, seumayang Isya, habéh seumayang Isya, ya, kemudian malaikat hana nonton TV, hana TV pun dah nonton. Nyak kuat nonton TV bak rumoh si pulan uroe nyan lhèe malam kujak kuyak u sinetron, malam keu lhèe aneuk lôn, ateueh kursi, aki kutoe malam kupeuet kunci pintoe, tapi mah hana kujak lé kamera. Bèrèh keu malaikat. Habéh keuneuk seumayang, na puasa. Beutôi lé ureueng gasien, sabé-sabé lôn puasa, malaikat. Man peujeuet sabé-sabé, hana peue pajoh. Hana peue pajoh, puasa-puasa keudroe. Na jak beuet, geuteuôt lé ureueng gasien. Bak binéh dayah rumoh na. Jak, jak, na, na, jak malaikat. Nyoe lôn peugah bak droeneuh. Meusti tajak bak pasar malam, na buka pasar malam na kan. Ilôn aneuk miet limong. Dikira keudroe malaikat, balon 20 ribèe saboh. Nyang balon-balon jeuet po-po nyan, 20 ribèe saboh. Ma aneuk miet limong nyoe kubloe nyan ka 100. Ma 100 ribèe malaikat keu gata bloe breuh saboh kak. Tabloe balon angén lam pruet, man tabloe breuh keu gadah angén lam pruet aneuk miet limong gitu. Ha, mupeue uroe ka na apui pajoh-pajoh nyan, hana habéh-habéh, ma pat jak mubuet hana lôn jak. Keunan bak dayah aju malam, dia duek-duek ngon abi na, deungoe-deungoe surah po na. Teuk na lé ureueng nyang intat buet, iba lé beulukat, poding lé ngon beulukat, poding ngon beulukat. Igob ngon meunoe gampông poding lé ngon beulukat. Tambah darah teuh na kikah gob. Na lé ureueng siat kikah saboh, siat lé kameng ka posting na tambah darah. Ya, suat. Suat bajèe likot deh, ya, urat kan beurumbu raya, wah, ya, kabur saboh brok pajoh, nyang keunan tambah darah. Darah keu beureukan cit 80, guleu pajoh di kameng nyan suap, baru 120. Nyang keutiga, 120, gua rumoh pajoh bak iték masen, bak that lom idong 80. Tambah darah nyan. Teuma tanyoe ureueng-ureueng nyang na sen pane droeneuh, ibak bak khauri di kameng, tawoe rumoh, tapajoh susu, tapajoh mangat-mangat, bieng, udeueng dan sebagainya. Udeb nyang lemah darah. Kita tensi darah ieu suap 160 jam. Ikheun lé awak rumoh sakét nyoe, "Pak, payah neujép ôn sôk, Pak." Tawoe tacok ôn sôk, tablender, tapajoh ju tajieb ôn sôk. Dudoe suap tabeurangkat lom, iprek sahalom, mantong ka ék ju 180. Itanyong na neujép ôn sôk, ka lheueh lôn jép, oh hai patéh Pak nyan han. Neuwoe rumoh neucok pot-pot ék-ék leumo lôn blender. Ha. Itanyong hék dah beutôi, ureueng gasien geupeuék leumo keu sicon tiga ngon si kameng gob. Ha, meunan hai kon tahina ureueng gasien, hana neupeugah. Nanti kan ureueng gasien tu baik dunia lah mengejek dak ureueng gasien. Ka leubeh nyoe gasien hai bangai ha. Oh, deungoe dakwah. Kira-kira ibu. Ka geupeuleubeh tanyoe ureueng gasien lé Allah Taala. Nyan geuh bèk neupike ureueng ban ka kaya ka seunang, nyoe kon tapeugah keu ureueng kaya kan. Tapi na cak jaban nyan seunang, tapi keubanyakan ureueng Cina ureueng kaya nggu, ban geujak ngon moto, moto kulagak. Wah, macam moto sah, bak khauri kan, bak pesta, bak idong moto, siap idong moto. Cina kalon, lagèe lam filem nggu, geujak ureueng kaya. Ibu dah supir jak buka pintu, prit, buka pintu. Tapreh, gitu. Nyan di teungoh jeuem, treng-treng. Rupanya deng, deng, tungkat lé itu nyang lhèe boh api nyan. Ka ikheun muka nyan, la ilaha illallah, peue robot di dalam dia. Teududoe lé treun tukak barô meuculok aki sipatu bebek ôk tu teng, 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 sipatu jak ni. Kapreh, pandai teng bang jak, ka meunoe jak. Nyang ka tuha, ureueng kaya tapi meunoe geujak bak khauri. Anu ureueng kaya. Tanyoe ka si nunggu ngak RBT ukuran galom lilin, ka lheueh tatreun nyoe. Itu RBT, neutreun nyoe, Pak. Neutreun, oh, oh, oh. Dari jauh mungkin, "Enteuk kubayong kau, apa?" Ya, itu kelebihan ya, ureueng gaki ureueng kaya, teugeujak bak warong, tapi baju sayang demi Allah. Teuka lé péng, "Wa man nu'ammirhu nunakkishu fi khalqih." Teuka geupeupanyang umu lé Allah, sika geupeukureueng keujadian, geupeusakét di teuma-teumanya. Teuka geupeuleubeh harta Tuhan, ka geupeukureueng nikmat laén. Péng, oh, ma, peunoh kantong, teuka ôn mirah mandum dalam, tapi bang geutreun bak warong, teuka nyoe peue deh, si kaméng bak, oh, ma, ma. Nyoe peue deh, keurupuk muling, aduh, asam urat. Nyoe peue deh, kareng, oh, ma, gatai, alergi. Nyoe peue udeueng wat, han keumah, kolesterol. Na nyoe peue ta deh, nyongkot muloh, oh, ma, hanjeuet cit, asai ka keunong muloh cit kai beudôh laju gatai. Nyoe peue ta neukalon mulai si kaméng, nyoe manok, manok gampông deh, kan manok kota apa, hanjeuet baju lije dah. Manok gampông dayong uma kreueh that. Dumpeue salah, peue cit neupanyoe nyan, tiang listrik ka crok. Péng cukôp le, nyoe minyeuk ilôn na keujadian. Ipakat lé ureueng kaya sigoe, i Medan, i Medan, ipuet-puet bak saboh kota Medan. Dudoe ipeugah inoe mangat pajoh boh nunggu, piôh duek warong Aceh, piôh duek, watèe piôh nyan sah, rupanya gobnyan siap bang peuduek bu beuôk, geucok keurupuek sagai nyan keurupuek nyan geuyue gureng peuduek lam cupé, boh tomat geucang-cang ngon boh timon, geucang-cang ngon geucang. Muwét-wét saboh kota Medan boh timon ngon boh tomat cang ngon geucang. Oh, iya. Ikai bai beuet manok nyan ju hambong. Tapi dah muka bukan dengan nyan, jak pajoh boh timon ngon geucang, apa macam kena, hidup ya Aceh ulak barang, ha, pajoh teupeu lé gu. Ya, lé kalau. Tanyoe ureueng gasien kok mudah nunggu bai peugah cit nyoe, si kaméng jeuet, that trek aku preh. Dudoe bai cawa-cawa hana lé si abang, kuah mantong nyan, nyan ka boh tu. Hana lé bang tinggai beulangong tho, nyang na nyang pat, nyoe peue ta udeueng wat, oh, ma paih dah. Bai peugah uma nyoe hana lé udeueng wat, pak si manok gampông, jeuet cit. Bai peugah eungkôt muloh, paih cit. Hana lé én pak eungkôt surée, jeuet cit. Ipeugah pak nyoe sapeue hana lé ka jula ka po lé, nyang na tinggai beulacang ngon ubi cit ata ka biasa, beuet laju. Beuet laju. Ka hana susah deh ureueng tu. Itanyoe sapeue hana nyan tinggai jeuet di ureueng kaya, dumpeue na hana dumpeue hanjeuet pajoh, ya kan? Soe laba? Laba that geupeugah ureueng gasien lé Allah. Nyan keujeuet Nabi tanyoe geupeugasien rupanya. Tanyoe geupeugasien hikmah lagèe bak nyang na puasa. Ka seuôt, sabe-sabe puasa malaikat. Na jak beuet sibak dayah inan sampéng dayah tinggai. Lhèe peukara sagai tanyoe ka na lhèe macam ka mantap that. Na seumayang, puasa, jak beuet, ka abéh urusan. Laén, entah keudeh tanyong lé malaikat bak ureueng gasien ci neubayar. Jakeuet, jakeuet keunoe. Bak nyang na boh jakeuet, geusok lé ureueng gasien. Peue boh? Peue boh? Peue boh? Lôn tukang peusapat jakeuet ngon boh. Nyang lawét nyoe hana peusapat lé keudroe, nyang seulama meuninggai nyoe sidin lawét nyoe peusapat. Ha? Ka deungoe ureueng gasien. Meunyoe meunan bak jakeuet pian nyan tanyong bak ureueng gasien. Sebab jih jakeuet watèe le harta, ban ka na, ka trok nisab, baru wajéb ya. Meunyoe gasien meublang teutan, keudè dan utang jakeuet mah. Ka pre pertanyaan tu, bang. Oh, ka saboh. Alèh nyan masalah jak tanoh suci, hana tanyong bak ureueng gasien. Bak ureueng kaya tanyong na jak u tanoh suci, bak ureueng gasien peue tanyong? Bak tanyong na jak u tanoh suci. Itu oleh ureueng gasien, lôn malaikat nyang buah baroe ni. Bèk u tanoh suci, keu u tanoh mirah, u tanoh awam ni jak dong jak. Ureueng nyan na keuneuk jak, engkai linto sidon. Ka buet di lam moto, lagèe péng, tu 50 jak awam, na péng nyang kudron jak. Ya kan? Ah, leubeh ureueng ya. Rupanya umat Muhammad geupeugasien lé Allah bèk le pertanyaan di akhé.